בעזר השם כתובות דף ל"ה, מיר דארפן נאך מחשב זיין דף ל"ד עמוד ב', מיר הייבן אן דף ל"ד עמוד ב' דריי שורות פון אויבן, ואזדא רבה לטעמיה. די גמרא האט געברענגט א מימרא פון רבה, וואס דאס איז געווען צו מפרש זיין א ברייתא וואס איז דערמאנט געווארן אין דף ל"ג עמוד ב', דארטן איז געשטאנען גנב וטבח בשבת, גנב וטבח לעבודה זרה, גנב וטבח שור הנסקל, איז די שיטה פון ר' מאיר איז אז מען צאלט תשלומי ארבעה וחמישה, הגם אז ביי שבת און עבודה זרה איז די טביחה מחייב מיתה, איז פארוואס דארף ער אויך צאלן, מיר ווייסן דאך אז ווען א מענטש ווערט מחויב מיתה, איז בשעת מעשה איז אויך דא א חיוב ממון, דארף ער נישט צאלן די ממון, קם ליה בדרבה מיניה. איז געווען א ביאור אין יענע ברייתא אז ס'איז נישט געווען די זעלבע מענטש, ס'איז געווען על ידי שליח, רבה האט אבער איינגעזעצט שיטת ר' מאיר דארטן אז ס'איז יא געווען די זעלבע מענטש, און די זעלבע מעשה טביחה האט אים מחייב געווען מיתה מצד חילול שבת, מצד דינין עבודה זרה, און אף על פי כן ווערט ער יא מחויב תשלומי קנס פון ארבעה וחמישה. איי וואס איז מיט קם ליה בדרבה מיניה? האט רבה מחדש געווען אז מיתה פטר'ט נאר תשלומין פון ממון, למשל א חוב ממון אדער היזק, אבער תשלומי קנס איז א עקסטערע תשלום וואס די תורה האט מחדש געווען, און דאס ווערט נישט געפטר'ט על ידי מיתה, ס'איז נישט געזאגט געווארן קם ליה בדרבה מיניה כלפי תשלומי קנס. רבה האט עס געזאגט בשיטת ר' מאיר, מיט דעם האט רבה מסביר געווען שיטת ר' מאיר פון די ברייתא. ברענגט יעצט די גמרא אז רבה אליין האט אויך אזוי געהאלטן, נישט נאר איז מפרש אז אזוי ר' מאיר האלט אזוי, נאר ער אליין האט געהאלטן ווי די ווי די הלכה און האט אזוי געלערנט, ואזדא רבה לטעמיה דאמר רבה, רבה האט געזאגט היה גדי גנוב לו, איינער וואס האט גע'גנב'עט א גדי אינמיטן וואך, נישט שבת, און מיט דעם גניבה איז ער שוין געווארן מחויב דעם קרן, שפעטער וטבחו בשבת, די טביחה איז געווען בשבת, איז יעצט דארף ער ווערן מחויב די ארבעה וחמישה, איז די הלכה איז חייב, ער דארף צאלן, ער ווערט נישט פטור פון צו צאלן די קנס מיט אלעס וויבאלד ער איז עובר אויף חילול שבת און ער האט מיתה, ניין, שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבא לידי איסור שבת, וויבאלד אז די קרן די תשלומי ממון שבו איז געווען פאר שבת, איז נישט געווען קיין פטור פאר די תשלומי ממון, דאס האט ער זיכער געדארפט צאלן. שפעטער ווען ס'איז געקומען דער איסור שבת מיט די תשלומי ארבעה וחמישה, איז אויסגעקומען אז אין די זעלבע צייט איז ער געווארן מחויב מיתה און תשלומי קנס, ער איז נישט יעצט געווארן מחויב תשלומי ממון, נאר תשלומי קנס, תשלומי ממון איז שוין געווען פון פאר שבת. אויף דעם האט רבה געזאגט ער דארף אלעס צאלן, די תשלומי קרן דארף ער צאלן ווייל דאס איז בכלל נישט געקומען צוזאמען מיט א חיוב מיתה, און די תשלומי קנס דארף ער צאלן, הגם אז ס'איז געקומען צוזאמען מיט א חיוב מיתה, דער טביחה איז געווען בשבת, ווייל מיתה פטר'ט נישט תשלומי קנס, עט אזא מענטש זיין מחויב צו צאלן די גאנצע. דאס איז ממש לשיטתו פון פריער אז מיתה פטר'ט נישט תשלומי קנס. זאגט אבער רבה, דאס איז נישט אלעמאל דער הלכה, וואס וועט זיין, דאס איז אין דער ציור די הלכה אז ער איז חייב שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבא לידי איסור שבת, אבער גנב וטבח בשבת, וואס וועט זיין אז די גניבה אליין איז געווען בשבת? די מציאות הדברים איז געווען אז ער האט עס ארויסגענומען באופן של גרירה ווי מ'האט געזען היה מגרר ויוצא, און אין די זעלבע צייט האט ער עובר געווען אויף די גניבה און אויף א איסור שבת, שפעטער אויך טבחו, איז דעמאלט איז אויסגעקומען אז די חיוב ממון איז יא פטור. ווייל עס איז געקומען חיוב ממון מיט חיוב שבת אין די זעלבע צייט, כאמור ער האט עובר געווען אויף די גניבה אין די זעלבע צייט וואס ער האט עובר געווען אויף דעם חילול שבת, דעמאלטס איז ער פטור פון אלעס צאלן. פארוואס איז ער פטור? איז פון די תשלומי ממון איז ער פטור, ווייל די חיוב מיתה מיט ממון זענען געקומען אין די זעלבע צייט, איז די מיתה פטר'ט תשלומי ממון. שפעטער ווען ער האט ווען ער האט גע'שחט'ן איז שוין נישט נוגע, ער וועט זיכער זיין פטור, איי חיוב מיתה פטר'ט נישט פון קנס? אויף דעם לייגט צו רבה שאם אין גניבה אין טביחה ואין מכירה, ס'איז דא א כלל אז עס איז נישט דא א מציאות וואס א מענטש זאל צאלן נאר די תשלומי קנס און נישט די תשלומי ממון, רש"י ברענגט אז ס'איז א לימוד וואס מיר לערנען ארויס אז תשלומי ארבעה וחמישה ולא תשלומי שלושה וארבעה, ס'וועט קיינמאל נישט זיין מיט איין ווינציגער ווייל די קרן צאלט ער נישט און די קנס צאלט ער יא, דאס איז נישט דא. אויב אזוי קומט אויס אין אזא סארט אופן וואס די גניבה אליין איז געווען בשבת, איז אויסגעקומען אז די חיובי ממון איז ער געווארן פטור ווייל ס'איז געקומען צוזאמען מיט א חיוב מיתה, איז דאס איז ער פטור, איז אויב אזוי אויטאמאטיש איז ער שוין אויך פטור פון די חלק הקנס, ווייל ער קען שוין גארנישט משנה, ער קען שוין נישט צאלן די חלק הקנס. נאר רש"י האט געהאט א קשיא. אז ס'איז דא דא נאך א נקודה וואס מ'דארף עומד זיין, ער האט גע'גנב'עט בשבת באופן וואס בשעת די גניבה איז ער געווארן מחויב אין דעם קרן, אזוי קומט אויס לפי דער בבא, דער מימרא פון רבה, איז וואס איז ער האט גע'גנב'עט האט ער עס ארויסגענומען לרשות הרבים, נארמאל וואס איז די גניבה? וועלכע סארט גניבה איז דא חילול שבת אין דעם? נארמאל גניבה נישטא קיין חילול שבת, מאכן א קנין איז דאך נאר א דרבנן וואס ס'איז נאר וואס האט עס מוציא געווען לרשות הרבים. איז רש"י האט געהאט, דא רעדט מען דא וועגן א בהמה. ווייל בכדי צו רעדן וועגן ארבעה וחמישה האט מען געדארפט איינזעצן מ'רעדט דא וועגן א גדי, איז ביי א ביי בהמה איז דא א כלל פון חיין אותו את עצמו, איז אויב אזוי ווען דו נעמסט עס ארויס אינדרויסן האסטו גארנישט עובר געווען א דאורייתא'דיגע סארט הוצאה, איז וואס איז בכלל די חילול שבת וואס איז ער מחייב מיתה וואס צוליב דעם איז ער מחויב פון די תשלומי ממון ווי הייבט זיך דאך בכלל אן די זאך? מילא ווען מיר האבן געלערנט פריער דער סארט מושג האט מען גערעדט גונב כיס של ממון איז נישט געווען שווער די שאלה ווייל אז נעמסט ארויס רשות הרבים איז ער מחויב אבער דא איז ער גנב'עט א בהמה וואס דארטן איז נישט דא קיין הוצאה. רש"י זאגט צוויי תשובות, אדער לא סבירא ליה כרב נתן דאמר חיין אותו את עצמו, רבה האט געהאלטן אז מען זאגט נישט חיין אותו את עצמו, אי נמי בכפות, אדער דאס צוגעבונדן וואס דעמאלטס האט עס נישט די אייגענע כח, ס'טראגט זיך נישט, איז דעמאלטס איז זיכער איז דאס א פשוטע הוצאה אזוי ווי ס'וואלט געווען א כיס פון ממון. זאגט די גמרא ווייטער, רבה האט געזאגט נאך א דין וואס איז דומה צו די פריערדיגע דין. מיר האבן בעצם אריינגעברענגט די פריערדיגע דין ארויסצוברענגען אז רבה איז לשיטתו אז מיתה פטר'ט נישט תשלומי קנס, זאגט די גמרא בדומה צו דעם ענינים פון שבת א אנדערע זאך ואמר רבה היה גדי גנוב לו וטחו במחתרת, איינער וואס האט גע'גנב'עט א גדי באופן פון א פשוט'ע גניבה, וואס מען טאר נישט הרג'נען א גנב אויב ער גנב'עט שלא באופן של מחתרת א פשוט'ע גנב, טאר מען נישט וואס עפעס אים הרג'נען. ס'דא אבער א דין פון מחתרת, אז איינער וואס קומט גנב'נען און ער קומט במחתרת, האט די תורה מחדש געווען אז אין לו דמים, ער האט א דין פון א רודף, דמו הותר מען מעג אים הרג'נען, ווייל מיר נעמען אן אז ער איז געקומען אויף עסקי נפשות, סוגיא אין מסכת סנהדרין, איז ווען א מענטש געפינט זיך אין א מחתרת, איז ער אזוי ווי ער איז מחויב מיתה. ער איז נישט מחויב מיתה, אבער עס איז הותר דמו, שוין באלד מער מרחיב זיין כלפי דעם, אבער עס איז דא א דין אז דארטן זאגט זיך אויך קם ליה בדרבה מיניה, עס איז א בפירוש'ע משנה אין סנהדרין, אז איינער וואס ווען ער איז געגאנגען גנב'ענען במחתרת, און אינעווייניג אין די מחתרת האט ער צובראכן את החבית, איז די הלכה איז אז ער איז פטור, ווייל בשעת ער געפינט זיך דארטן איז ער כאילו מחויב מיתה, מען מעג אים הרג'ענען, איז יעצט קען ער נישט ווערן מחויב בתשלומי ממון, אזוי איז דא א משנה אין סנהדרין. האט רבה געזאגט, אויב אבער ער האט שוין גע'גנב'עט די גדי שלא במחתרת, און ער איז ארויסגעגאנגען פון די גניבה למשל במחתרת, ס'הייסט ער איז אריינגעקומען פשוט דורך די טיר, און ער איז ארויסגעגאנגען האט ער געגראבען א לאך אזא, וואס דעמאלטס בשעת ער געפינט זיך אין די מחתרת, איז לכאורה משמע פון די גמרא, האט איז ער א בר קטלא, הגם איז ער נישט געקומען דורך די מחתרת, ס'איז נישט קיין דבר פשוט וואס מיר זאגן, אבער על כל פנים כך הוא שיטת רש"י, אז א מענטש וואס אפילו די כניסה צו די גניבה איז געווען שלא במחתרת, אויב דער יציאה ווען ער גייט ארויס מיט דעם גדי געפינט ער זיך במחתרת, איז אויך געזאגט געווארן אויף אים אז ער האט א דין פון א בא במחתרת. און די גניבה איז אפגעטאן געווארן נאך פאר ער איז געווארן מחויב מיתה, נאך פאר ער איז געווען אין א מצב פון בא במחתרת. די טביחה האט ער געטאן במחתרת, אין אזא סארט אופן חייב. פארוואס? מ'האט דאך אפגערעדט אז איינער וואס געפינט זיך במחתרת איז אזוי ווי איינער וואס ער איז מחויב מיתה. נו, אז די טביחה איז געווען דארטן, ווי קען ער ווערן מחויב תשלומי ארבעה וחמישה ווען ער געפינט זיך אין א מחתרת? זאגט רבה, ווייסט פארוואס? ווייל די תשלומי ממון וואס דער מענטש דארף צאלן פאר די גדי, איז געווען ווען ער איז נישט געווען במחתרת, איז שכבר נתחייב בגניבה, קודם שיבא לידי איסור מחתרת. וואס איז ניתוסף געווארן אין די מחתרת? די תשלומי קנס, די טביחה איז געווען אין די מחתרת. נו, רבה לשיטתו נאכאמאל, אז מיתה פטר'ט נישט תשלומי קנס, אויף דעם זאגט זיך נישט קיין קם ליה בדרבה מיניה. אבער אויב ס'וואלט געווען, זאגט רבה, גנב וטבח במחתרת, דעמאלס קומט אויס אז תשלומי ממון איז ער פטור, וויבאלד אז די גניבה איז געווען במחתרת, און שוין פון ביי די שעת די גניבה אליין איז ער שוין געווען הותר דמו, דעמאלס איז ער פטור פון אלעס, שאם אין גניבה אין טביחה ואין מכירה, ווייל אפילו אויב די מיתה פטר'ט נישט די קנס, אבער אויב די מיתה פטר'ט די ממון, איז ער ממילא פטור פון די קנס, ווי מ'האט פריער געלערנט אז תשלומי ד' וה' ולא תשלומי שלושה וארבעה. איז רבה דא לגבי מחתרת האט געזאגט די זעלבע כלל. קומט אויס רבה האט געזאגט צוויי מאל די זעלבע יסודות, איינמאל לגבי שבת און איינמאל לגבי מחתרת, אז אויב די גניבה איז געווען באופן וואס דו ביסט נתחייב געווארן בממון וועט ער ווערן מחויב אין אלעס, ווייל שפעטער וועט נישט זיין א מיתה וואס פטר'ט קנס, אבער אויב די די תשלומי ממון אליין, די גניבה אליין איז געווען במצב וואס מיתה פטר'ט פון דעם ממון איז ער פטור פון אלעס. דאס איז די יסוד פון רבה. איז די גמרא זאגט וצריכא, רבה האט עס געדארפט זאגן סיי ביי שבת און סיי ביי מחתרת, דאי אשמעינן שבת וואלט איך געזאגט דער מיתה וואס שבת איז מייצר, חילול שבת וואס ברענגט צו צו מיתה דער מיתה פטר'ט פון ממון משום דאיסורו איסור עולם. ווייל אויב ער האט געטון דעם עוולה, איז ווען מען טרעפט אים קען מען ברענגען עדים ועשרה און אים הרג'ענען. אבל מחתרת, וואס איז א אנדערע סארט חיוב מיתה, דאיסור שעה הוא, ווייל נאר אויב מען טרעפט אים אין דער מחתרת האט ער א דין אז מען מעג אים הרג'ענען הותר דמו, אבער אויב ס'האט אים געטראפן אינדרויסן איז שוין נישט געזאגט געווארן הבא להרגך השכם להורגו, ס'איז שוין נישט דא דעם כלל פון אין לו דמים אינדרויסן פון מחתרת. איז דער מיתה א שוואכע, איז אימא לא וואלט איך געטראכט דער מדריגה פון מיתה קען נישט פטר'ן פון ממון. און פאר דעם דארף איך מחדש זיין אז מחתרת, דער מיתה פון ממון במחתרת פטר'ט אויך. ואי אשמעינן מחתרת וואלט איך געזאגט משום דמחתרתו זו היא התראתו. מצד אחר זאגט די גמרא איז די מיתה וואס מחתרת איז מחייב איז מער חמור ווי שבת, ווייל ס'איז געזאגט געווארן א חידוש אז מ'דארף נישט מתרה זיין, רודף קען מען דאך הרג'ענען אן עדים אן התראה, און מחתרת איז דער עקסטערע אינטערסאנטע חידוש פון מ'מעג אים הרג'ענען אזוי ווי ער שטייט און גייט אן עדים אן התראה. וואלט איך געקלערט נאר דער חמור'דיגע מיתה פטר'ט פון ממון, אבל שבת, וואס די מיתה פון שבת איז א מיתה וואס איז מער קל אין דעם נקודה דבעי התראה, אימא לא וואלט איך געקלערט דאס פטר'ט נישט פון ממון, צריכא דארף איך האבן ביידע, און דאס איז פשט אין די צוויי מימרות פון רבה. או, איז למעשה די ראשונים מאטערן זיך שטארק, אויב מען לערנט די צריכותא ווי מיר האבן יעצט מסביר געווען, קומט אויס אז די גמרא איז מחדש, און די גמרא האלט אז רבה קומט אונז מחדש זיין אז סיי מיתת שבת און סיי מיתת מחתרת האבן די כח צו פטר'ן פון ממון, קם ליה בדרבה מיניה איז געזאגט געווארן ביי די צוויי סארטן מיתות, תוספות מיט נאך ראשונים, זיי האבן א פליאה עצומה, תימה, דאיכא קם ליה בדרבה מיניה וואס מיר טרעפן אין משניות איז געזאגט געווארן כלפי מיתת שבת, די באוואוסטע דוגמא פון איינער וואס האט מדליק געווען את הגדיש בשבת איז פטור מפני שנידון בנפשו. איז דאך עס א משנה מפורשת אז דער סארט מיתה פטר'ט פון ממון, און די זעלבע זאך מחתרת, רבה האט עפעס מחדש געווען אז דער מיתה פון מחתרת פטר'ט? אוואדע, דאס אז די מיתה פון מחתרת פטר'ט איז א חידוש גדול טאקע, מען דארף טאקע אפלערנען די לומדות פון דעם, אבער ס'איז א משנה אין מסכת סנהדרין היה בא במחתרת ושיבר את החבית אם אינו דמים פטור. איז תוס' טאקע לערנט אביסל אנדערש, אבער די ראשונים זענען מסביר בדעת רש"י אז טאקע דא ליגט א עקסטערע חידוש. דאס אליין אז די סארטן מיתות פטר'ן פון ממון קען איך טאקע וויסן פון די משניות, אבער רבה האט מוסיף געווען אז מען רעדט דא באופן וואס דער מענטש ווערט אויך מחויב בקנס. רבה האט איינגעזעצט די ציורים באופן וואס איינער דארף צאלן תשלומי ארבעה וחמישה, ער האט עס אריינגעלייגט אין א ציור פון גנח וטבח. און דא ווערט נתחדש אז די מיתה פון שבת און פון מחתרת קען פטר'ן פון תשלומי ממון בצירוף אז ס'קען פטר'ן תשלומי קנס, וואס דאס איז א עקסטערע חידוש. וואס איז די עקסטערע חידוש שבו? עס הייסט אזוי, רבה האלט דאך אז בעצם קען מיתה נישט פטר'ן פון קנס בכלל, מ'האט דאך אפגערעדט, מיתה פטר'ט נאר פון ממון און נישט פון קנס. נאר אין דעם אופן וואס מיר רעדן, איז דא רעדט מען אין אופן וואס דער מיתה פטר'ט ממון, ווייל די גניבה איז געווען במחתרת, די גניבה איז געווען בשבת, און ווייל ס'פטר'ט די ממון פטר'ט עס אויך די קנס, ווייל ס'איז געזאגט געווארן א דין אז מ'קען נישט מחייב זיין קנס אן מחייב זיין די ממון, תשלומי ארבעה וחמישה ולא תשלומי שלושה וארבעה. איז כלפי דעם ליגט דא א עקסטערע חידוש, פארוואס? ווייל ווען מיר האבן א חיוב מיתה, וואס בצירוף מיט דעם חיוב מיתה קומט סיי תשלומי ממון און סיי תשלומי קנס, און דער דין איז אז מיתה פטר'ט פון ממון און מיתה פטר'ט נישט פון קנס, וואלט געווען א מקום לומר אז וויבאלד דער מיתה קען נישט פטר'ן די תשלומי קנס, איז אפשר גאר זאל מען זאגן אז די מיתה פטר'ט נישט די ממון, אנשטאט אז מיר זאלן זאגן אז די מיתה פטר'ט די ממון און צוליב דעם פטר'ט עס די קנס. קומט אויס אז רבה האט מחדש געווען אין אזא סארט מצב, הגם אז בעצם מיתה קען נישט פטר'ן פון קנס, אבער ווען מיתה קומט צוזאמען מיט חיוב ממון וחיוב קנס, זאגן אונז נישט אז אלעס איז ער מחויב ווייל די מיתה קען נישט אויפטון אויף אזוי ווייט, ניין, מיר זענען מיקל און מיר זאגן די מיתה וועט פטר'ן פון די ממון, הגם אז ס'וועט אויסקומען אז צוליב דעם איז ער פטור פון די קנס, איז במידת מה פטר'ט די מיתה אפילו פון קנס. יא, דאס איז דער חידוש פון רבה, נישט מען זאגט אז ער איז מחויב אין אלעס, נאר מען זאגט אז ער איז פטור פון אלעס. און כלפי דעם חידוש וואס איז נתוסף געווארן בשיטה בדברי רבה, האט ער געזאגט, און נישט נאר מיתת שבת, נאר אויך מיתת מחתרת, נישט נאר מיתת מחתרת, נאר אויך מיתת שבת, ביידע פון זיי קענען פטר'ן ביידע א חיוב ממון מיט על ידי זה אויך די חיוב פון קנס. דאס איז די דינים פון רבה. אפשר נאר מרחיב זיין בדיבור אויף דעם דין די עצם מושג אז מיתת מחתרת קען פטר'ן פון א חיוב ממון בכלל, ס'איז א גרויסע חידוש, כאמור ס'איז נישט רבה'ס חידוש ס'איז א משנה אין מסכת סנהדרין, אבער לכאורה ס'איז א דבר מחודש מאוד, היות אז די מענטש ווען ער געפינט זיך אין די מחתרת איז דאך נישט מחויב מיתה, ס'איז דא א דין אז מ'קען אים הרג'נען אויב מ'וויל ווייל ער האט א שם רודף, ווייל ער איז א בא במחתרת. איז פארוואס זאל מען זאגן אז דער מענטש אויב ער האט אין בשעת ער געפינט זיך אין די מחתרת איז ער געווארן מחויב ממון איז ער פטור פון דעם ממון, ער איז עפעס נתחייב געווארן מיתה בבית דין וואס מיר זאלן זאגן קם ליה בדרבה מיניה, גראדע איז דא א דין אז אויב איינער וויל קען ער אים הרג'נען. נו, איז דא א תשובת הרשב"א סימן י"ח, ס'איז אין חלק ה', ער דער שואל דארטן פרעגט דער שאלה, און ער זאגט דארטן די תשובת הרשב"א זאגט אז אין הכי נמי, דער דין קם ליה בדרבה מיניה וואס איז געזאגט געווארן ביי מיתת מחתרת, דאס איז נישט דער דאס איז נישט דער נארמאלע קם ליה בדרבה מיניה אזוי ווי מיר האבן געהאט פריער, ער זאגט א לשון אזוי, זאגט וטעמא דמילתא דכל דאפשר לבוא לידי מיתה פטרו הכתוב מממון, אויב ס'איז שייך א מענטש זאל צוקומען לידי מיתה ווערט דער מענטש פטור פון ממון, איז דארטן איז ער מרחיב אז בעצם איז דאס געבויט אויף די מושג פון חייבי מיתות שוגגין זענען פטור פון ממון. וואס דאס וועלן מיר בעז השם האבן יעצט דעם המשך פון דעם שיעור, אז מיר וועלן זען אז איינער וואס ער איז געווארן, ער האט געטאן א עבירה וואס קען מחייב זיין מיתה, הגם אז ער האט עס געטאן און ס'איז נישטא קיין עדים והתראה, און ער באקומט נישט די חיוב מיתה בכלל, אף על פי כן לערנט מען ארויס אז דער מעשה שיכול לחייב אותו מיתה, אז ער האט געטאן אזא מעשה ווערט ער נישט מחויב בממון. אין דעם חידוש וואס איז געזאגט געווארן, קען אריינגיין מחתרת, זאגט דער רשב"א, דארטן קען אריינגיין מחתרת אז מ'וועט זאגן אז ער האט געטאן א זאך וואס קען אים ברענגען לידי חיוב מיתה, אפילו ער האט נישט קיין חיוב מיתה, אבער עס קען אים ברענגען לידי מיתה, דאס איז שוין גענוג צו פטר'ן פון ממון, אזוי ווי מיר טרעפן ווען איינער האט עובר געווען בשוגג אויף א זאך וואס ברענגט מיתה. דאס איז איין גאנג. ס'איז דא אנדערע וואס ווילן לערנען די דברי יחזקאל אחרונים, זיי ווילן לערנען אז ס'איז גאר א נייע דין בכלל. בא במחתרת איז נישט נכלל בכלל אין די פרשה פון קם ליה בדרבה מיניה. דאס איז געזאגט א נייער דין, די פסוק זאגט אם זרחה עליו השמש דמים לא שלם ישלם, און מ'זעט דארטן די אלע משניות, די תורה האט עקסטער מחדש געווען דעם בא במחתרת אז אויב ער געפינט זיך אין די מחתרת דארף ער נישט צאלן, און אויב ער איז נישט אין א מצב פון עודף דארף ער יא צאלן, דאס איז געזאגט געווארן דארטן עקסטער, ס'איז טאקע נישט פון די לימוד בכלל. לפי דעם עט זיך די צריכותא פון רבה אין אונזער גמרא אפלערנען זייער געשמאק, ווייל די גמרא וועט זאגן, אוודאי קען מען נישט לערנען איינע פון די צווייטע, דער שבת'דיגע מיתה וואס פטר'ט פון ממון איז בכלל נישט דער מחתרת'דיגע מיתה וואס פטר'ט פון ממון, ס'איז גאר צוויי פרשיות נפרדות. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב פפא, היתה פרה גנובה לו וטבחה בשבת, איינער האט שוין גע'גנב'ט פון פאר שבת, ער איז שוין געווארן מחויב תשלומי ממון, און די טביחה איז געווען בשבת חייב, ער דארף צאלן תשלומי ארבעה וחמישה, שכבר נתחייב בגניבה קודם שיבא לידי איסור שבת. דאס איז דער כלל, רב פפא לערנט ממש די ווערטער פון רבה, אז היות די חיוב ממון איז שוין געווען פון פארדעם, און וואס איז נתוסף געווארן מיט צוזאמען מיט די מיתה? נאר תשלומי קנס. נו, מיתה פטר'ט נישט פון תשלומי קנס, איז ממון איז ער שוין זיכער מחויב, און תשלומי קנס ווערט נישט פטור על ידי די מיתה, צאלט ער אלעס, הגם אז ער ווערט מחויב במיתה. האט רב פפא צוגעלייגט היתה פרה שאולה לו וטבחה בשבת, איז אויסגעקומען אז דער פרה איז שוין געווען פאר אים פאר שבת בהיתר, האט ער נישט געטאן קיין מעשה גניבה פאר שבת, וטבחה בשבת, און ס'איז אויסגעקומען אז בשעת די טביחה יעצט יעצט גנב'עט ער עס, ווייל ס'ליגט דאך ברשותו בהיתר אלס שואל, איז אז ער מאכט די טביחה איז די טביחה איז עצם אויכט א גזילה, קומט אויס אז כאילו ער האט יעצט געגנב'עט בשבת און געטובח געווען, איז ער געווארן מחויב מיתה און ממון אין די זעלבע צייט, דעמאלטס איז ער פטור. אין אזא סארט אופן איז ער פטור פון אלעס. ס'וואלט זיך געוואלט זאגן אז מ'דארף דא צולייגן אזוי, ער ווערט מחויב במיתה ובממון אין די זעלבע צייט, ווייל ער האט יעצט גע'גנב'עט צוזאמען מיט א חילול שבת, איז ווערט ער פטור פון די ממון. יעצט כלפי די תשלומי ארבעה וחמישה ווערט ער שוין פטור, וויבאלד אז ער באצאלט נישט קיין ממון צאלט ער זיך נישט זיכער נישט קיין ארבעה וחמישה. אבער רש"י זאגט דא איז מען דאס נישט גורס, ווייל ס'איז נישט דא בכלל קיין תשלומי ארבעה וחמישה פאר אזא סארט מענטש, בכלל נישט, עס איז בכלל נישט אמת, ווייל מען רעדט נישט דא איינער וואס האט באקומען דעם פרה בצורה של גניבה, ער איז געווען א שואל פאר דעם, ער האט עס גענומען נאכדעם וואס ס'ליגט שוין ברשותו און מועל געווען אין זיין ש, ער האט געטאן א זאך וואס ער טאר נישט, ער האט מזיק געווען די שאלה, אזא סארט זאך באצאלט נישט קיין תשלומי ארבעה וחמישה בכלל. ס'איז בכלל נישט בכ ס'איז נוגע, אין אזא סארט אופן היתה פרה שאולה לו רעדט מען נאר כלפי די חיוב ממון וואס ער דארף צאלן, איז אויף דעם זאגט מען אז ער אז ער איז פטור פון די חיוב ממון, נישטא קיין קנס, אפילו נישטא קיין כפל אין אזא סארט אופן. יא. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, לאמיר אפלערנען, וועלכע זאך האט רב פפא מחדש געווען דא? די ערשטע חלק רב פפא האט שוין רבה געזאגט, אז אויב די חיוב ממון איז פאר שבת, און נאר די חיוב קנס קומט מיט די מיתה, איז מען חייב אין אלעס. צווייטע חלק איז געווען פשוט, איינער וואס האט עובר געווען אויף גניבה מיט מיתה אין די זעלבע צייט, ממון מיט מיתה, איז ער פטור פון די ממון ווייל די מיתה איז געקומען די זעלבע צייט. איז וואס איז נתחדש מיט די ערשטע חלק? איז די גמרא דן אפשר רבה האט עס געזאגט מיט א לשון פון גדי, א שה, דאס הייסט א בהמה דקה, און רב פפא האט עס געזאגט. פרה, א בהמה גסה. איז דאס הייסט די ארבעה וחמישה וואס מיר זאגן אלעמאל ארבעה איז ביי א בהמה דקה, חמישה איז בהמה גסה, פרעגט די גמרא, האט דאך רבא געזאגט פאר רב אשי רב פפא, פרה אתא לאשמועינן, ער האט מיר געוואלט זאגן אז אבער די ביי גדי ער רעדט ביי א פרה, איז דאך אוודאי נישט, האט נישט קיין שום חידוש אין רב פפא'ס ווערטער. אמר ליה רב פפא, אמר ליה האט ער געזאגט רב פפא שאולה אתא לאשמועינן. רב אשי געענטפערט, עס ליגט אוודאי א גרויסער חידוש בדבריו אין די צווייטע חלק פון זיינע ווערטער וועגן שאולה. וואס איז די חידוש? זאגט די גמרא סלקא דעתך אמינא, הואיל ואמר רב פפא משעת משיכה הוא דאיתחייב ליה במזונותיה, ס'איז דא א מימרא פון רב פפא מסכת בבא מציעא, א יסודישע מימרא, וואס די מימרא איז וועגן קם ליה בדרבה מיניה, וואס מ'דארף עס בכלל דערמאנען, און בקשר צו דעם איז דא א חידוש. וואס איז די מימרא פון רב פפא? ער רעדט דארטן וועגן די לאו פון לא תחסום שור בדישו, איינער וואס אקערט מיט א בהמה, ער נוצט די בהמה זאל ארבעטן, טאר ער נישט פארמאכן די מויל, ער דארף לאזן די די בהמה זאל עסן די שור, לא תחסום זאל נישט פארמאכן די שור בדישו ווען ער איז דש די תבואה. איז ס'דא א דין, די ברייתא ברענגט אין בבא מציעא, אז איינער וואס האט געליגן א שואל, א שואל פון א בהמה, איז ער איז אויך מחויב אז בשעת וואס ער איז עוסק מיט בהמה זאל ער געבן צו עסן פאר די בהמה. אויב אבער האט ער עובר געווען אויף דעם לא תחסום און האט יא חוסם געווען דעם פי פרה, רעכנט זיך אויס כאילו אז ער גנב'עט אויס אביסעלע פון די משאיל, און ער דארף צאלן פאר די בעל השור די שוויות פון די עסן וואס די פרה וואלט געגעסן, פון די וואס די שור וואלט געגעסן בשעת וואס איז דש די תבואה. אינטערעסאנטע ברייתא, אזוי לערנט ער אויס די ברייתא, דאס הייסט, דיין עוולה איז נישט נאר נישט נאר כלפי שמים, נאר דאס דיין עוולה איז אויך כלפי בין אדם לחבירו, יענער האט דיר געגעבן דעם שור צו עוסק זיין במלאכה, איז דאס איז געלעגן אין דעם אז בשעת דו ביסט עוסק במלאכה גיסטו מזון, און אויב דו האסט עובר געווען האסט נישט געגעבן דעם מזון פאר די שור בשעת ער איז עוסק בדישו, קומסטו אים געלט. איז דאך דא א פראבלעם, פארוואס? ווייל ס'איז דא א חיוב מלקות און א חיוב ממון, נאר די חיוב ממון איז צו די בעלים, ביי די זעלבע סעקונדע האט ער עובר געווען אויף א לאו, וועלכע לאו? לא תחסום שור בדישו, פרעגט די גמרא בבא מציעא, ווי קען זיין לוקה ומשלם? איז דארטן זאגט רב פפא אז ס'איז נישט געקומען דעם חיוב מלקות און די חיוב ממון אין די זעלבע צייט. איי וואס הייסט אוודאי יא, בשעת וואס ער איז חוסם די פי בפי שור איז מחויב בממון פאר די בעלים און ער איז עובר אויף א לאו, זאגט די גמרא, די התחייבות וואס ער האט זיך אונטערגענומען צו געבן צו עסן פאר די פרה הייבט זיך נישט אן יעצט בשעת וואס ער וואס ער גיט נישט געסן פאר די פרה, דאס איז שוין בשעת וואס ער האט גענומען, משעת משיכה, משעת שאלה, משעת משיכה הוא דאיתחייב ליה במזונותיה, וואס איז די לשון פון די גמרא, משעת משיכה הוא דאיתחייב ליה במזונותיה, חיוב ממון ביסטו געווארן מחויב דעמאלט. איז וועט עס געבן די גאנצע געלט, זאלסט נישט דארפן געבן פאר די שואל, אבער דו האסט זיך מתחייב געווען בממון בשעת האסט גענומען. אויב דו האסט נישט אויסגעפירט דיין התחייבות דארפסטו געבן פאר די בעלים די ממון. די מלקות איז ערשט געקומען בשעת ער האט געטאן די עוולה, דאס איז נישט געקומען אין די זעלבע צייט. איז אז נישט די זעלבע צייט דארף ער סיי געבן פאר די בעלים און סיי ער באקומט מלקות. איז צוריק צו די גמרא. אויב ס'איז דא אזא דין אז א מענטש ווערט מחויב אין זיין התחייבות'ן, און זיין אונטערנעמונג איז בשעת וואס ער שלעפט דאס, וואלט איך געקלערט, זאגט די גמרא, הכא נמי משעת שאלה וואלט איך געמיינט איתחייב באונסיה. דער מענטש וואס מיר רעדן אויף אים, וואס איז וואס האט דער מענטש געטון היתה פרה שאולה לו וטבחה בשבת, זאגט די גמרא אז א שואל וואס האט גענומען א פרה, ווען ווערט ער מחויב אפצוגעבן די פרה פאר די בעלים? די סברה וואלט געזאגט, נישט בשעת וואס ער האט עפעס געטון מיט דעם פרה, די טבחה, נאר ווען ער האט גענומען דעם פרה. די גרעסטע ראיה צו דעם איז, אז ווען א אונס האט פאסירט איז ער מחויב, ער איז דאך נישט מחויב פאר דעם אונס, ער איז מחויב אז עפעס איז געשען באונס, אונס רחמנא פטריה, וואס האט ער געקענט טון? איז פארוואס איז א שואל מחויב באונסים? תירוץ איז דו דארפסט צוריק געבן פאר די בעלים ווייל דו האסט עס גענומען, עס איז בכלל נישט משנה וואס איז געשען, האסט עס גענומען דארפסט עס אפגעבן. ווען איינער נעמט א א א א חפץ, דו נעמסט זיך דו נעמסט זיך אונטער דו גייסט עס צוריק געבן, ס'איז לא משנה גארנישט, ס'איז גארנישט משנה, חוץ אויב איר האט אפגערעדט עקסטער, אויב ס'איז אן אונס וועט עס זיין פטור, שואל איז חייב באונסין, דאס איז די התחייבות וואס דו האסט געגעבן פאר דעם משאיל בשעת דו האסט עס גענומען. זאגט די גמרא אויב אזוי איז היתה פרה שאולה וטבחה בשבת, וואלט איך געמיינט אז ער איז מחויב בממון, ווייל אפילו אז ער האט עובר געווען אויף חילול שבת בשעת די טביחה, אבער די חיוב צו אפגעבן איז געווען אסאך פארדעם, עס איז נישט אין די זעלבע צייט, און רב פפא אליין ער איז דער וואס זאגט עס אין בבא מציעא, קא משמע לן אז ניין. וואס איז טאקע די קא משמע לן? איז דא דא איז זאגט רש"י אזוי, דיבור המתחיל קא משמע לן זאגט רש"י, כיוון דכל כמה דאיתיה הדרא בעיניה, קומט אויס אז ההיא שעתא דקא טבח ליה קא גזיל לה, בשעת וואס די פרה איז בעין, קען ער נאך צוריק געבן די פרה אליין. ווען איז נתחדש געווארן און נשתנה געווארן אז ער גיט נישט אפ די פרה אליין, נאר ער גיט אפ געלט פאר די פרה, דאס איז געשען בשעת די טביחה. לערן איך לערן איך אפ אז עפעס איז די חיוב ממון במידה מסוימת איז די ממון די חיוב ממון געשען איצטער בשעת וואס ער האט עס טובח געווען, און דאס איז רב פפא'ס חידוש. וואס באמת מען דארף עס מער מסביר זיין, ווייל מיר ווייסן טאקע פון פרק השואל בבא מציעא אז די חיובי שואל איז משעת משיכה, די חיובי שואל הייבט זיך נישט אן בשעת די אונס האט פאסירט, מען האט דאך יעצט געגעבן א סברה, ער איז דאך נישט מחויב אז ס'איז געשען א אונס, די זעלבע זאך ווען ער טוט א מעשה טביחה, פארוואס זאלן מיר זאגן יעצט ווערט ער מחויב, און ולכן איז ער פטור פון די ממון, ער איז מחויב געווארן גלייך ווען ער האט עס גענומען, וואס מיינט רש"י צו זאגן מיט דעם אז ביז ער האט עס געטון די טביחה האט ער עס נאך געקענט אפגעבן בעין, נאר יעצט ווען ער האט עס, ער האט עס, ער האט עס, יעצט האט ער עס, יעצט איז דאס נשתנה געווארן וויבאלד ער קען שוין נישט אפגעבן דעם זאך בעין. איז אין די ריטב"א איז משמע אז ס'איז ס'איז דא צוויי אזוי ווי צוויי שלבים, ווען די נעמסט ווען די שואל נעמט עס, וויכטיג אז ער האט זיך מתחייב געווען, אבער ווילאנג די פרה לעבט נאך איז דאס אביסעלע ברשות הבעלים, ס'איז אביסעלע ברשות פון די בעלים, ווען גייט עס אינגאנצען ארויס מרשות בעלים ווען מ'קען שוין נישט אפגעבן דעם פרה, איז עפעס יא ווערט ניתוסף ווען ער איז טובח דעם פרה, איז אויף דעם דער זאך וואס איז ניתוסף געווארן יעצט איז געווארן א חיוב ממון נישט קיין חיוב פרה, איז דער חיוב ממון וואס איז געווארן איז געקומען צוזאמען מיט א חיוב מיתה. איז אין הכי נמי ווען רב פפא רעדט סתם די התחייבות'ן פון א שואל וואס ער דארף טון, ער דארף אפגעבן די פרה, ער דארף איר געבן מזונות, דאס איז אלץ חל ווען ער נעמט עס, און דאס איז נישט צוזאמען מיט א חיוב מיתה. אבער די חיוב ממון הבא וואס קומט ווייל ער קען שוין נישט אפגעבן די פרה, ס'איז נשתנה געווארן יעצט די חיוב זיינע, דאס איז געשען צוזאמען מיט א חיוב מיתה, און דאס איז רב פפא'ס חידוש אז כלפי דעם איז ער יא פטור ווייל ס'איז געקומען צוזאמען מיט די חיוב מיתה. ס'דא נאך פשטים, מיר וועלן גיין ווייטער. זאגט די גמרא ווייטער אמר רבא הניח להן אביהן פרה שאולה, רבא האט געזאגט א מימרא, האט אסאך יסודות, ס'ווערט דערמאנט אין ראשונים און אנדערע פלעצער אין ש"ס דער מימרא פון רבא, א טאטע וואס האט איבערגעלאזט א פרה וואס ער האט געליגן א שאולה און ער איז נעבעך אוועק און ס'איז נאך אינמיטן די זמן פון די שאלה, איז די קינדער די יורשים משתמשים בה כימי שאולתה, זיי קענען די גאנצע צייט קענען זיי זיך נאך אלץ משתמש זיין מיט דעם. פארוואס? ווייל די זכותים וואס דער טאטע האט געהאט אין השתמשות אין די בהמה גייט אריבער ירושה, אזוי ווי אלע דיני ממונות וואס גייט צו די קינדער איז די זכותים פון די פרה אויך. מתה, אויב ס'איז אוועק, און דאס איז אזוי ווי א אונס, וואס אויב ס'וואלט געשען בשעת דער טאטע וואלט געלעבט, וואלט דער טאטע געדארפט צאלן, מ'רעדט נישט דא ס'איז א אונס גמור, א פשוטע אונס דארף דאך א שואל זיכער צאלן, איז אבער די קינדער זיי וועלן נישט דארפן צאלן, אין חייבין באונסה. פארוואס? איז די פשטות איז אזוי, דאס וואס א שואל דארף צוריקגעבן דער זאך אויב ס'איז נאנס געווארן, איז נישט וויבאלד אז ס'איז דא א שעבוד אויף די ממון, פשט אזוי, ס'איז א ס'איז א עקסטערע זאך וואס ער האט זיך אונטערגענומען אז ער גייט עס טון, ער האט זיך ער האט זיך אונטער א שעבוד הגוף אויף זיך, איך גיי דיר טון כך וכך, די קינדער האבן נישט זיך אונטערגענומען. איז די זכות ההשתמשות, דאס איז אזוי ווי יעדער דין ממון אז עס גייט בירושה צו די קינדער. אבער עקסטערע התחייבות'ן וואס דער טאטע האט זיך אונטערגענומען אז ער גייט עס אפגעבן אפילו אויב ס'איז געשען א אונס, דאס האט דער טאטע אונטערגענומען ווייל ער איז געווען דער שואל, מיר קינדער האבן קיינמאל נישט אונטערגענומען דער התחייבות. ס'איז טאקע דא דער לשון אין תוס' דא אין כתובות פ"א, איז תוס' ברענגט א דוגמא פון א, ער זאגט, זכותו של אחי אני יורש, און די חובתו וויל איך נישט יורש זיין, ער זאגט לגבי א אנדערע זאך, זאגט ער אזוי ווי כדאמר באלו נערות, אז ווען א טאטע לאזט א פרה שאולה איז די קינדער די זכותים נעמען זיי און די חובות נעמען זיי נישט. דאס איז די ערשטע חלק פון די מימרא פון רבא. זאגט רבא ווייטער, כסבורין של אביהם היא וטבחוה, וואס וועט זיין א נייע זאך? זיי האבן געמיינט אז דאס איז די טאטע'ס פרה און זיי האבן געמאכט א סעודה, זיי האבן עס גע'שחט'ן וואך און זיי האבן עס געגעסן, משלמין דמי בשר בזול, און זיי דארפן צאלן, אבער זיי דארפן נישט צאלן די גאנצע, זיי דארפן נאר צאלן אזוי ווי צוויי שליש פון דעם בזול. וואס איז די משמעות פון די הלכה? איז צוויי חלקים, די ערשטע זאך, וואס האבן זיי בעצם געטון? לאמיר אפלערנען די מעשה, זיי זענען געווען א מזיק. זיי האבן טובח געווען איינעמס, אפשר מזיק טאקע בשוגג, אבער זיי זענען געווען א מזיק, איז אז איז אפשר דארפן זיי צאלן אלס מזיק? ניין זיי דארפן נישט צאלן אלס מזיק, פארוואס נישט? איז דא דא א הלכה אז זיי זענען פטור ווייל זיי זענען נישט קיין שוגגים, זיי זענען אפילו נישט קיין אונסים, נאר זיי רעכענען זיך א אונס גמור, דא א הגדרה וואס אויף דעם דינגט זיך תוס' מיט די רמב"ן, באוואוסט אין בבא קמא, תוס' שיטה איז אז אונס גמור איז פטור, הגם אז אדם מועד לעולם. בין שוגג בין מזיד בין אונס בין ברצון אבער אונס גמור נישט. תוס' ברענגט ירושלמי אז איינער האט זיך געלייגט שלאפן און איינער האט געלייגט כלים לעבן אים און בשעת וואס ער איז געשלאפן האט ער בטעות מזיק געווען די כלים ער האט נישט געקענט וויסן אז איינער האט נישט געקענט וויסן הייסט ער ער רעכנט זיך א אונס גמור שיטת התוס' איז אז אונס גמור איז פטור. זאגט תוס' אין בבא קמא כ"ז א דוגמא לדבר איז דער דער מימרא דא אז קינדער וואס די פרה איז איבערגעבליבן טאטע האט זיי גארנישט געזאגט זיי האבן עס אלעמאל געזען ביי די טאטע זיי האבן נישט געקענט וויסן איז א מזיק זענען זיי נישט ווערן זיי נישט אפשר האבן זיי געטון א מעשה היזק אבער זיי ווערן נישט מחויב זיי זענען אונס גמור איז פארוואס דארפן זיי צאלן? סתם אלס נהנה, ס'איז דא א אנדערע חיוב וואס א מענטש וואס איז האט הנאה פון יענעמ'ס א חפץ, באופן וואס יענעם איז חסר, דארף ער צאלן נהנה, אבער די גדרי נהנה איז אז מ'צאלט בזול, נאר וויפיל דו וואלסט געצאלט פאר דעם ווען דו באקומסט עס ביליג, ווען איך בין זיכער דו וואלסט עס געטאן פאר די פרייז, איז די כלל וואס חכמים האבן עומד געווען אז מסתמא ביי צוויי שליש פרייז וואלסטו עס געוואלט קויפן. דאס איז דער בבא. זאגט ער ווייטער הניח להן אביהן אחריות נכסים, אויב די טאטע האט איבערגעלאזט קרקעות וואס מען קען פון דארטן נעמען געלט, חייבים לשלם דארף מען זיי צאלן. די לעצטע מימרא וואס גייט ארויף בעצם אויף די ברייתא. וואס איז געשטאנען אין די ברייתא? ס'איז געשטאנען צוויי אופנים וואס קינדער זענען פטור פון צו צאלן ביי א חפץ וואס איז געבליבן פון א שואל. די ערשטע בבא איז געווען אויב זיי אויב ס'איז נאנס געווארן און זיי דארפן צאלן, א שואל דארף צאלן אויף אונסים. איז געשטאנען ניין זיי זענען פטור ווייל זיי זענען די קינדער פון די שואל זיי האבן זיך נישט מתחייב געווען זענען זיי פטור פון אונסים. צווייטע מימרא איז געווען אלס מזיקים. האט מען געזאגט ניין אלס מזיקים ביסטו אויך פטור, אלס נהנה יא, אבער איז אז מען קוקט גוט אריין אין די טיפקייט פון די ברייתא שטייט צוויי פטורים פאר קינדער פון א שואל, קינדער פון א שואל דארפן נישט צאלן בתור שואל אויף אונסין ווייל זיי האבן זיך נישט מתחייב געווען, און קינדער פון א שואל הייסן נישט קיין מזיקים אלס אונס גמור, אזוי וועט מען עס פארטייטשן, און כלפי דעם זאגט אבער די ברייתא באופנים מסוימים זענען זיי יא מחויב, אויב ס'איז דא פון וואו צו נעמען געלט פון די טאטע'ס נכסים, איז כאילו דעמאלטס איז דא פון וואו צו גובה זיין, דעמאלטס ווערן זיי יא מחויב. אויף וואס גייט עס ארויף? איז די גמרא דן? מ'קען דן זיין אז ס'זאל גיין כלפי די דאס וואס מ'האט געזאגט אויף אונסים. ברישא, און מען וועט זאגן אז הגם אז קינדער בדרך כלל דארפן נישט צאלן אויף אונסים, אבער אויב די טאטע האט איבערגעלאזט נכסים, איז דעמאלטס קומט אויס אז כאילו דער טאטע'ס התחייבות אז ער גייט צאלן אויב ס'ווערט נאנס, קען נמשך ווערן, מען זאגט פאר די קינדער, איר זענט טאקע נישט שולדיג, איר זענט, איר זענט, און איר האט זיך טאקע נישט מחייב געווען, איר דארפט טאקע נישט צאלן פאר די אונסים, אבער מיר וועלן נעמען פון די טאטע, די טאטע האט איבערגעלאזט נכסים און ער האט זיך דאך יא מחייב געווען באונסים, ער האט איבערגעלאזט נכסים, איך וועל נעמען פון דארטן. דאס איז איין פירוש וואס מען קען געבן פאר די ברייתא, פאר דער לעצטע שורה. קען זאגן א אנדערע פירוש, כלפי דעם, כלפי די סיפא פון די ברייתא, וואס מיר זאגן אז קינדער בדרך כלל זענען פטור אלס מזיק ווייל זיי הייסן אונס גמור, אבער אויב די טאטע האט איבערגעלאזט אחריות נכסים, דעמאלס ווערן זיי עפעס יא מחויב. דאס דארף מען בעסער מסביר זיין, איז די גמרא דן. די גמרא זאגט איכא דמתני לה ארישא, ואיכא דמתני לה אסיפא. אנדערע האבן האבן געלערנט אז ס'גייט ארויף אויף די רישא, און דאס הייסט דער מימרא פון הניח להן גייט ארויף אויף די חלק צו די קינדער דארפן צאלן בתור שואל אויף אונסים, און אנדערע האבן געזאגט אז ס'גייט ארויף אויף די סיפא צו די קינדער ווערן מחויב ווען זיי האבן טובח געווען דעם דאס ווען זיי אלס די מעשה היזק וואס זיי האבן געטון, מאן דמתני לה ארישא כל שכן אסיפא, ופליגא דרב פפא, ומאן דמתני לה אסיפא אבל ארישא לא והיינו דרב פפא. און וואס שטייט דא? איז אז מען לערנט גוט אפ די ווערטער שטייט אזוי, אויף די סיפא גייט ארויף די מימרא זיכער, ס'איז דא א ויכוח צו ס'גייט ארויף אויף די רישא, איז ערשט לאמיר לערנען דעם חלק וואס איז פשוט, כלפי דעם סיפא שטייט דא אז אויב די טאטע לאזט אחריות נכסים דארף מען זיי יא צאלן, וואס איז פשט? מען האט דאך געלערנט אז זיי זענען אונס גמור, איז די לשון פון רש"י איז אז זיי האבן געטאן א עוולה ווייל זיי וואלטן געדארפט מער מדייק זיין און וויסן. ס'איז נישט קלאר, ווייל לכאורה וואס האבן זיי, ווייל די טאטע האט געלאזט אחריות נכסים האבן זיי געדארפט וויסן אז די פרה איז פון די טאטע, וואס האט עס צו טון צו די טאטע לאזט זיי אחריות נכסים? די רש"ש זאגט אז מ'דארף גורס זיין אין רש"י אז דאיבעי ליה למידק ס'גייט ארויף אויף די טאטע, און די ראשונים טאקע לערנען אזוי, איז מיר וועלן לערנען ווי די גאנג. מען זאגט דא א אנדערע זאך, מען זאגט אז א טאטע וואס האט נישט געזאגט פאר די קינדער אז אז וואס וואס ער זאגט נישט פאר די קינדער אז די פרה געהערט נישט פאר אים נאר ס'געהערט פאר א שואל, איז דער טאטע האט פושע געווען, ווייל ער האט וואלט געדארפט מודיע זיין זיינע קינדער, איז דער טאטע דארף בעצם צאלן אלס די פשיעה, קינדער דארפן נישט צאלן ווייל זיי זענען א אונס גמור, אבער די טאטע האט געטאן א עוולה, יעצט אז א טאטע וואס איז געווען א שואל האט פושע געווען, איז אוודאי ווערט ער מחויב. ווען ווערט ער מחויב? בשעת די פשיעה. ווען איז געווען די פשיעה? דאס וואס ער האט נישט געזאגט פאר די קינדער. איז אויב ער האט נישט קיין אחריות נכסים, קען די טאטע נישט צאלן, ער איז שוין נישט דא אויף די וועלט, זיינע נכסים זענען שוין נישט דא אויף די וועלט, די קינדער מצד זיי אליין, זיי זענען אונס, איז מען פטור. איז דאס איז געשטאנען, טבחוהו זענען זיי פטור, אלס נהנה זענען זיי מחויב, אלס מזיק זענען זיי פטור. אבער אויב די טאטע האט געלאזט אחריות נכסים, אוודאי דארף מען נעמען פון דארטן די גאנצע, ווייל די טאטע דארף צאלן, ווייל ער האט פושע געווען מיטן נישט זאגן פאר די קינדער. דאס זאגט די גמרא איז ברור אז דאס דארף מען אפלערנען דאס איז טייטש אין די ברייתא, אבער ס'איז דא א שאלה וואס ס'גייט אויכט ארויף אויף דעם חלק אז די שואל איז מחויב באונסים, ס'איז געשטאנען אז אויב ס'איז נאנס געווארן די בהמה איז געשטארבן דארף דער טאטע איז די קינדער זענען פטור פון צו צאלן ווייל זיי האבן זיך נישט מתחייב געווען, איז לאמיר דן זיין אויב די טאטע האט איבערגעלאזט אחריות נכסים און ס'איז געשען א אונס נאכדעם וואס די טאטע איז שוין נישט געווען אויף די וועלט. יעצט איז יש לדון בדבר, אפשר זאל די טאטע דארפן צאלן פון זיינע נכסים? די קינדער דארפן נישט, ווייל מ'האט דאך אפגערעדט אז זיי האבן זיך נישט מתחייב געווען זענען זיי פטור מן האונסים, אבער די טאטע האט איבערגעלאזט נכסים, און ער האט זיך מתחייב געווען. זאגט די גמרא דאס איז דא א מחלוקת, ס'איז דא איכא דמתני לה, ס'דא צוויי שיטות וואס דינגען זיך בדעת רבא צו ער האט מחייב געווען צו מ'דארף נעמען צו מ'קען נעמען פון די טאטע'ס נכסים אויף דעם אונס וואס האט פאסירט לאחר מיתתו אדער נישט. וואס גייט דא די מחלוקת? זאגט די גמרא די מחלוקת גייט אין די חידוש פון רבא. אין די חידוש פון רב פפא, רב פפא האט פריער דן געווען ווען איז חל די חיובי אונסים וואס א שואל דארף צאלן ווען ס'האט פאסירט א אונס, איז רב פפא האט מחדש געווען אז ס'איז נישט חל ווען ער איז זיך מתחייב, ס'איז חל נאר ווען די פרה איז שוין נישט דא, ווען די אונס האט פאסירט וואס דעמאלטס איז חל א נייע חיוב ממון ווייל די פרה איז שוין נישט בעין, דעמאלטס איז חל וואס דער טאטע דארף צאלן פאר די אונסים. די שעבוד נכסים וואס דער טאטע דארף ארויסנעמען פון זיין קעשענע און משלים זיין דעם שור וואס איז נחסר געווארן על ידי האונס, איז ערשט האט ערשט פאסירט נאך דעם אונס. אויב רב פפא איז גערעכט, דארף דער דארף מען נישט נעמען קיין געלט פון די אחריות נכסים, אפילו אויב ס'איז דא געלט וואס דער טאטע האט איבערגעלאזט, ווייל בשעת דער טאטע האט געלעבט האט איז ער נישט געווען מחויב. איז די נכסים זענען קיינמאל נישט געווארן משועבד. דעם אונס וואס האט פאסירט ווען די טאטע לעבט שוין נישט, איז נישט דא ווער זאל נעמען אחריות אויף דעם אונס, איז נישט דא קיין סיבה מ'זאל עס צונעמען פון די טאטע'ס נכסים. די טאטע'ס נכסים האט נישט געהאט קיין שעבוד אויף זיך ווען ער האט געלעבט, ווערט נישט קיין נייע שעבוד אויף די נכסים נאכדעם וואס די טאטע לעבט נישט. אבער אויב מ'וועט זיך דינגען מיט רב פפא, און מ'וועט זאגן אז בשעת דער טאטע האט גענומען דעם פרה, איז דעמאלט איז ער שוין געווארן מחויב באונסים, אויב ס'וועט עפעס פאסירן איז בין איך שוין משועבד פון יעצט, איז די שעבוד נכסים שוין געווען אויף די נכסים ווען ער האט געלעבט, און אז ס'איז געשען א אונס, מען דארף דאך משלים זיין די שור פאר די פאר די בעלים און פאר די משאיל, נעמט מען אויף די נכסים, ווייל די נכסים זענען שוין משועבד בחיי האב. און דאס זאגט די גמרא, איז דא א ויכוח ווי צו לערנען בדעת רבא, ס'איז ס'איז דא א שאלה צו רבא דינגט זיך מיט רב פפא אדער נישט. שוין, ביז דא איז השלמות וואס האט געהאט צו די ברייתא פון גנח וטבח והמסתעף די דינים פון רבה, יעצט גייט מען צוריק צו די עצם סוגיא דשמעתא. מ'האט דאך אנגעהויבן דף ל"ב, ס'איז דא א סתירה צווישן צוויי משניות, מסכת מלקות שטייט אז אין הבא על אחותו באקומט מלקות, מסכת כתובות שטייט אז מ'צאלט חמישים כסף, און מיר ווייסן דאך אז ס'קען נישט זיין לוקה ומשלם, איז געווען כמה תשובות אויף דעם, ר' יוחנן האט געלערנט אז אויב ס'איז געווען התראה און מ'גיט מלקות צאלט מען טאקע נישט קיין ממון, ריש לקיש האט געלערנט, מיר האבן געהאט דף ל"ג עמוד ב', אז ס'גייט ווי שיטת ר' מאיר, שיטת ר' מאיר איז, לוקה ומשלם, איז געוואלדיג, סתם משנה פון דא איז ר' מאיר, סתם משנה פון דארטן איז ר' מאיר, און מ'צאלט טאקע און מ'באקומט מלקות. איז די גמרא דן פארוואס יעדער איינער האט נישט געלערנט ווי די צווייטע גאנג, ס'איז דאך דא צוויי תשובות דא, און די גמרא הייבט אן, בשלמא ר' יוחנן לא אמר כריש לקיש, דקא מוקים לה כרבנן. רבי יוחנן האט א עדיפות אויף די תשובה פון ריש לקיש, ווייל ריש לקיש האט געמוזט איינזעצן ביידע משניות כשיטה יחידאה פון ר' מאיר, אז מען קען זיין סיי לוקה און סיי משלם, האט רבי יוחנן נישט געוואלט, האט רבי יוחנן איינגעזעצט דאתרו ביה דלא אתרו ביה, איז ער מרוויח אז ס'גייט כשיטת רבנן. אלא זאגט די גמרא ריש לקיש מאי טעמא לא אמר כרבי יוחנן. רבי יוחנן'ס שיטה איז דאך געשמאקער, מען קען דאך עס איינזעצן מיט די רבנן, איז מה ראה פארוואס האט ער נישט געלערנט ווי אים? אמר לך ענטפערט די גמרא, ריש לקיש וועט דיר ענטפערן כיוון דאילו אתרו ביה פטור כי לא אתרו ביה נמי פטור, ריש לקיש האלט ס'איז נישט משנה לגבי דעם דין פון כדי רשעתו צו ס'איז יא געווען התראה צו ס'איז נישט געווען התראה, ער דינגט זיך ביסודו מיט די דין פון רבי יוחנן, ווייל ער האלט אז אפילו אן התראה, א מעשה וואס קען מחייב זיין מלקות, פטר'ט פון ממון אפילו אויב למעשה איז קיין מלקות נישט דא ווייל ס'איז נישט געווען קיין התראה, יסוד גדול און קם ליה בדרבה מיניה. זאגט די גמרא, און רבי יוחנן האט זיך געדונגען, רבי יוחנן האט דאך געהאלטן ס'איז יא משנה צו ס'איז געווען התראה צו נישט, ואזלו לטעמייהו, דער מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש דא איז לטעמייהו אין קם ליה בדרבה מיניה באופן כללי, דכי אתא רב דימי אמר. רב דימי געקומען פון ארץ ישראל האט ער איבערגעזאגט, חייבי מיתות שוגגין, איינער וואס האט געטון א זאך וואס דארף אים מחייב זיין מיתה אבער ער איז געווען א שוגג, וחייבי מלקיות שוגגין, ודבר אחר, ודבר אחר מיינט און נאך א זאך, ס'פארטייטשט זיך דא אז איינער האט געטון א עוולה וואס אין די פעולה איז געווען סיי א חיוב מיתה און סיי א חיוב ממון, סיי א חיוב מלקות און א חיוב ממון, די דבר אחר מיינט חיוב מיתה שוגגין מיט א דבר אחר, ס'הייסט מיט א חיוב ממון, חיוב מלקות שוגגין מיט א חיוב ממון, און רבי יוחנן אמר חייב, ער דארף צאלן. ריש לקיש אמר פטור, איז די גמרא מסביר רבי יוחנן אמר חייב, דהא לא אתרו ביה, אז ס'איז נישט געווען קיין התראה איז דאך נישט דא דעם עונש הגוף, ס'איז נישט דא קיין עונש הגוף, איז כאטש צאל די עונש ממון, ריש לקיש אמר פטור, נאר שיטת ריש לקיש איז, כיוון דאילו אתרו ביה פטור, איז כי לא אתרו ביה נמי פטור. ס'איז געזאגט געווארן אין דעם דין פון קם ליה בדרבה מיניה, אז די מעשה וואס קען ברענגען א עונש הגוף, פטר'ט פון עונש ממון, ס'איז שוין נישט משנה צו מ'גיט למעשה דעם עונש הגוף אדער נישט. מ'האט שוין דערמאנט דעם לשון הרשב"א אין די תשובות כלפי מחתרת, די לשון זיינע איז. כל דאפשר לבוא לידי מיתה פטרו הכתוב מממון, און דאס איז שיטת ריש לקיש. נו, איז די גמרא דן איתיביה ריש לקיש לרבי יוחנן. ריש לקיש האט געפרעגט צו רבי יוחנן פון די פסוק וואס פון דארט האט מען געזען פריער ביי דף ל' אז מען לערנט פון דארטן אז מיתה פטר'ט פון ממון, ולו יהיה אסון ענוש יענש, מיר דערמאנען, מען רעדט דארטן צוויי מענטשן וואס זיי קריגן זיך, ונגפו אשה הרה, ויצאו ילדיה, איז ווענדט זיך, אויב די אשה איז געהארגעט געווארן, צאלט מען נישט פאר די דמי ולדות, ווייל די מיתה פטר'ט די ממון, אויב די אשה איז נישט געהארגעט געווארן, איז נאר דא א חיוב ממון צאלט מען יא די דמי ולדות. איז דארטן שטייט די ווארט ולו יהיה אסון, האלט די גמרא מען קען עס פארטייטשן צוויי זאכן, איז די רבי אין חדר האט געטייטשט אז אסון איז טייטש די מציאות הדברים צו די אשה איז געהארגעט געווארן אדער נישט, באלד וועט מען זען אז למסקנא לכאורה דארף מען טאקע אזוי טייטשן, איז אויב מ'וועט אזוי טייטשן אבער קומט אויס א געוואלדיגע ראיה צו די שיטה פון ריש לקיש, מיר גייען אריבער ל"ה עמוד א', מאי לאו אסון מיינט ממש, דאס מיינט מיר זענען דן צו די אישה איז יא געהארגעט געווארן צו די אישה איז נישט געהארגעט געווארן, און אין דאס איז תלוי צו מען דארף צאלן דמי ולדות אדער נישט, פרעגט ריש לקיש רבי יוחנן איך וויל דיר פרעגן א שאלה, דאס איז דער נידון, דאס וועט קובע זיין, לויט דיר רבי יוחנן, ווייסט וואס איז קובע? צו מען הרג'ט דעם נוגף אדער נישט, צו ער האט געהאט התראה אדער נישט, ווייל אויב די אישה איז געהארגעט געווארן, לו יצוייר אבער עס איז נישט געווען קיין התראה כלפי יענעם מענטש, וועט דאך ער דארפן צאלן דמי ולדות לויט דיר, ווייל זי האט נישט קיין חיוב מיתה, און וואס זאגט די תורה אז ס'איז תלוי צו די אישה איז געהארגעט געווארן אדער נישט, נישט אין דעם איז דאס תלוי, ס'איז תלוי צו למעשה באקומט ער מיתה אדער נישט, זאגט ריש לקיש אלא מאי, די תורה זאגט, ניין, ס'איז מיר נישט משנה צו למעשה בפועל גיט מען אים דעם עונש הגוף אדער נישט, ווייל די פעולה פון הרג'נען א אישה פטר'ט פון ממון אפילו אויב למעשה גיט מען נישט דעם עונש הגוף, איז א ראיה צו ריש לקיש. זאגט די גמרא, לא, דין אסון. רבי יוחנן וועט טייטשן טאקע אנדערש. רבי יוחנן וועט זאגן אז די ווארט אסון וואס עס שטייט מיינט משפט מוות פאר דעם נוגף. און די תורה זאגט אז אויב מען גיט נישט קיין מיתה, ולו יהיה אסון מיינט מען גיט נישט קיין משפט מוות פאר דעם נוגף, דארף ער צאלן דמי ולדות. אויב מען גיט אים יא מיתה דארף מען נישט. און ס'איז טאקע יא תלוי אלעס צו מען גיט אים מיתה אדער נישט. און דאס מיינט פשט אין פסוק. די פשט אין פסוק רעדט נישט וועגן די מיתת האישה, נאר דעם דין חיוב מיתה פאר דעם נוגף. איכא דאמרי די קשיא געווען פארקערט, איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש ולו יהיה אסון ענוש יענש, מאי לאו דין אסון. רבי יוחנן האט געלערנט אז די פשטות איז גאר אז דאס איז די טייטש פון דעם פסוק. מיר האבן געזען אז אביי'ס פירוש אין ר' נחוניא בן הקנה אין דף ל' איז אויך געווען אז ס'איז געווען דין אסון. ער האט געלערנט אז די תורה רעדט אסון מיינט דאס משפט מוות, און אויף דעם ענטפערט ריש לקיש לא אסון ממש. איז טאקע נישט דא קיין ראיה, ווייל מ'קען טאקע מפרש זיין די פסוקים סיי אזא אופן און סיי א אנדערע אופן. זאגט די גמרא ווייטער, בקשר צו די מחלוקת אמר רבא, פרעגט רבא, ומי איכא למאן דאמר חייבי מיתת שוגגין חייבים, צו דען קען זיין א שיטה פון ר' יוחנן וואס זאל לערנען אז מען דארף האבן מיתה בפועל זאל פטר'ן פון ממון, און מיתה בשוגג, דאס הייסט חייבי מיתת שוגגין וואס באקומט נישט די מיתה, ער איז מחויב בממון חייבין, ס'איז דאך א תנא דבי חזקיה און קיינער דינגט זיך נישט אויף דעם, והתנא דבי חזקיה מכה אדם ומכה בהמה. אין די פסוק שטייט מכה בהמה לעבן מכה אדם מכה בהמה ישלמנה און מכה אדם יומת, האט חזקיה געלערנט אז עס ליגט דא א היקש, און דיני מכה אדם איז דומה צו דיני מכה בהמה, מה מכה בהמה, אזוי ווי ווען איינער האט געמזיק געווען א בהמה, געהארגעט א בהמה, איז אלץ א ענין פון היזק, אין דיני היזק איז נישט דא קיין חילוק, לא חילקת בו, בין בשוגג בין במזיד, בין מתכוון לשאינו מתכוון, בין דרך ירידה דרך עליה, אלעמאל איז מען מחויב צו צאלן, דאס איז דאך די משנה אין בבא קמא, אז פצע תחת פצע לערנט אונז לחייב על השוגג כמזיד והאונס כרצון, מען דערמאנט פריער, די גמרא ברענגט דא אפאר דוגמאות, דרך ירידה דרך עליה, ווייל ווייל לגבי גיין אין גלות איז דא א נפקא מינה צו די הכה איז געווען אויף דעם כיוון צו אויף די אנדערע כיוון, אבער לגבי חיוב ממון אלס היזק איז נישט משנה, איז מכה בהמה ישלמנה איז אויף אלע אופנים. איז די זעלבע זאך, די תורה האט צוגעשטעלט מכה אדם לעבן דעם, מיר זאגן נישט אז ס'איז דא איינע פון די אופנים לפוטרו ממון אלא אלעמאל לחייבו ממון אלעמאל איז מען מחויב, אף מכה אדם לערנט ר' חזקיה, לא תחלוק בו בין בשוגג בין במזיד, בין מתכוון לשאינו מתכוון, בין דרך ירידה לדרך עליה, אלעמאל איז די הלכה אז מ'איז פטור פון ממון, קיינמאל זאגט מען נישט לחייבו ממון, נאר אלא אלעמאל איז לפוטרו ממון פארוואס? ווייל מכה אדם יומת, און אפילו אויב דער מכה אדם וועט נישט קענען זיין יומת, ווייל ס'איז געווען בשוגג, ס'האט געפעלט התראה וכדומה, אבער אויף דעם האט עס די תורה מקיש געווען למכה בהמה, די תורה זאגט דיר ס'איז נישט משנה, ס'איז נישט מעלה ומוריד צו ס'איז יא יומת צו ס'איז נישט יומת, ס'איז אזוי ווי מכה בהמה איז נישט משנה בשוגג מזיד אונס רצון, איז איינער וואס האט געטון א מעשה שמחייב מיתה איז פטור פון ממון אויף אלע אופנים. פרעגט אויב אזוי די גמרא, איז ווי קען מען זאגן אז רבי יוחנן וריש לקיש נחלקו בדבר, תנא דבי חזקיה איז דאך א זאך וואס אלע האלטן פון דעם. ענטפערט די גמרא אלא כי אתא רבין אמר, האט רבין טאקע משנה געווען, חייבי מיתות שוגגין כולי עלמא לא פליגי דפטורין, טאקע אלע האלטן פון תנא דבי חזקיה, אפילו ר' יוחנן, וואו איז געווען די מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש כי פליגי בחייבי מלקות שוגגין ודבר אחר. ער איז געווארן מחויב א זאך וואס קען מחייב זיין מלקות, ער איז געווען א שוגג באקומט ער נישט די מלקות, מיט א חיוב ממון, דארטן איז רבי יוחנן אמר חייב, און פארוואס? ווייל ער האט חייבי מיתות איתקש, זאגט ער חייבי מלקות לא איתקש, ער לערנט אז דער גאנצער לימוד לחייב את השוגג איז פון די פסוק וואס מיר האבן יעצט געלערנט מכה אדם יומת, זאגט ער חייבי מיתות האט טאקע עקסטערע לימוד אז שוגגין פטר'ן אויך פון ממון, אבער אין יענע פסוק רעדט מען נישט וועגן חייבי מלקות, איז מ'דרש'נט כדרשאתו כפשוטו, אז דו גיבסט איין עונש גיבסטו נישט די צווייטע, אבער אויב דו האסט נישט געגעבן דעם אנדערן עונש, ווערט מען נישט פטור פון ממון. דער חידוש פון שוגגין איז נאר ביי מיתה לשיטת רבי יוחנן. ריש לקיש אמר, אז אפילו ביי מלקות איז אויך געזאגט געווארן חייבי מלקות שוגגין פטר'ט אויך פון ממון. ריש לקיש אמר פטור פארוואס? ווייל ריש לקיש האט טאקע געלערנט א נייע לימוד, בפירוש ריבתה תורה חייבי מלקות כחייבי מיתות. ס'דא א בפירוש'ע ריבוי אז אויך חייבי מלקות איז אזוי ווי חייבי מיתות אז שוגג פטר'ט פון ממון. היכן ריבתה תורה וואו? אמר אביי איז א מחלוקת, אביי האט געלערנט אתיא רשע רשע, אין פסוק שטייט לגבי חיוב מיתה, לא תקחו כופר לנפש רוצח אשר הוא רשע למות, א נפש רוצח טאר מען נישט פודה זיין זיין חיוב מיתה מיט געלט, די בית דין איז מחויב אים צו הרג'נען בדווקא, מען טאר אים נישט פודה זיין. און ביי מלקות שטייט אויך והיה אם בן הכות הרשע, וואס די גמרא דרשנ'ט אז עס גייט ארויף אויף איינער וואס איז מחויב מלקות, די המשך פון די פסוק אליין שטייט ויקראו לפניו כדרישתו במספר, נו, אז עס שטייט רשע דא און רשע דארטן, דאס איז א גזירה שווה, לערנט אביי דער גזירה שווה לערנט אונז, אזוי ווי חייבי מיתות שוגגין פטר'ט, איז חייבי מלקות שוגגין פטר'ט אויך. רבא אמר אז א אנדערע גזירה שווה אתיא מכה מכה. פון דארטן לערנט מען אז חייבי מלקות שוגגין פטר'ט לריש לקיש. וועלכע מכה מכה? אמר ליה רב פפא לרבא האי מכה. אילימא ומכה בהמה ישלמנה ומכה אדם יומת, דער פסוק פון פריער מיינט נישט יענע, יענע פסוק רעדט דאך נישט וועגן מלקות, האי בקטלא כתיב, מכה אדם יומת. אלא האי מכה. רבא זאגט אז לריש לקיש איז דא נאך א פסוק, חוץ יענע פסוק. דער פסוק פון פריער, דאס האט געלערנט דעם עצם זאך אז חייבי מיתות שוגגין פטר'ט. נאר לריש לקיש איז בפירוש ריבתה תורה אז ס'איז דא א אנדערע פסוק אויך. וועלכע פסוק? שטייט א פסוק ומכה נפש בהמה ישלמנה נפש תחת נפש. איז דארטן רעדט מען וועגן חיובי ממון. וסמיך ליה און נאכדעם שטייט ואיש כי יתן מום בעמיתו כאשר עשה כן יעשה לו. איז דארטן רעדט מען וועגן איינער וואס איז געווען חובל בחבירו, חובל בחבירו איז עובר אויף א לאו פון פן יוסיף ווי מיר האבן שוין געהאט פריער, איז דא די עניינים פון לאו לעבן די עניינים פון חיובי ממון, איז מלקות איז מוקש, ס'שטייט איינער לעבן די צווייטע, סמוכים, אין די תורה צו לערנען אז ס'האט די זעלבע הלכות. וואס שטייט מכה מכה איז וויבאלד אזוי ווי מ'האט געלערנט פריער אז ווען ווען ס'דא מיתה מיט ממון איז די מיתה פטר'ט פון די ממון איז דא אויך אז ס'דא מלקות מיט די ממון איז אויך געזאגט געווארן די הלכה אז די זעלבע אז ס'האט אז ס'האט די זעלבע הלכות זאגט די גמרא והאי לאו מכה הוא פרעגט די גמרא אבער דא די ווארט מלקות וואס ס'שטייט אין די פסוק ס'שטייט לעבן מכה נפש בהמה ישלמנה אבער ביי מלקות אליין שטייט נישט די ווארט מכה. איז וואס ווילסטו דא לערנען? דו ווילסט דו ווילסט לערנען ס'איז דאך משמע פון פון רבא'ס ווערטער לערנט א גזירה שווה אתיא מכה מכה ער זאגט אז מלקות איז אזוי ווי מיתה אבער וואס האסטו פון די גאנצע מעשה? מלקות שטייט נישט די ווארט מכה איז פון וואו האסטו מדמה זיין מלקות? מלקות צו וואס? זאגט די גמרא אנן הכאה הכאה קאמרינן דאס הייסט אזוי די די ס'דארף נישט שטיין די ווארט מכה אליין ווייל אויב ס'שטייט אז א מענטש האט חובל געווען בחבירו, פשטות האט עס געווען על ידי א קלאפ, יעצט א קלאפ מיינט דאך מכה, איז די משמעות אין די פסוק איז מכה, אזוי ווי אסאך מאל די גזירה שווה דארף נישט זיין די זעלבע ווערטער ממש, ושב הכהן ובא הכהן, איז דא אויך, דאס וואס עס שטייט חובל בחבירו מיינט דאך איינער האט געגעבן, עס שטייט דאך אין איש כי יתן מום בעמיתו, מען גיט עפעס א מתנה פון א מום, ווי גיט מען א מום פאר יענעם, על ידי הכאה, איז כאילו וואס עס שטייט מכה ביי מלקות. למעשה ווי צו לערנען פונקט דער גזירה שווה פון רבא אתיא מכה מכה איז ס'חלוק אין די ראשונים, רש"י דא לערנט אז מלקות איז איתקש למכה בהמה אליין, מ'דארף בכלל נישט צוקומען צו מיתה, דאס איז ער לערנט אזוי אזוי ווי מיתה מיט ממון שטייט אין א פלאץ האסטו געלערנט אז חייבי מיתה שוגגין פטר'ט, איז מלקות איז ערגעץ וואו אויך הוקש לממון אז מלקות בשוגג פטר'ט אויך, דאס איז די וועג ווי אזוי רש"י טייטשט עס דא אין דיבור המתחיל רבא אמר. אנדערע לערנען אז ניין, ס'איז לפי די גירסא איז זייער גוט וואס עס שטייט וסמיך ליה, מכה נפש בהמה ישלמנה שטייט לעבן מלקות, איז איינער איז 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 איך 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 שטעל צו דער דער לעבן דעם. עס איז דא נאך א עס איז דא נאך א וועג ווי צו לערנען אז מען זאגט אזוי. מלקות איז הוקש צו מיתה, נישט מלקות איז הוקש צו ממון, נאר מלקות, דער מלקות גייט צו די מיתה וואס ביי מיתה שטייט מכה, און דא צוליב הכאה הכאה ביי מלקות שטייט מכה, כך או כך איז דער לימוד וואס איז כאילו ס'שטייט הכאה ביי מלקות זאגט אז ס'האט אויך די דין לריש לקיש אז חייבי מלקות פטר'ט. זאגט די גמרא ווייטער, פרעגט די גמרא, והא כי כתיב בחובו חברו הוא דכתיב, וועלכע מלקות האסטו מיר געטראפן? א מלקות וואס ס'קומט זיך ביי א מענטשן ווייל ער איז געווען א חובל בחבירו. פרעגט די גמרא והא חובל בחבירו בר תשלומין הוא, חובל בחבירו ער באקומט גארנישט קיין מלקות, דאס הייסט, הגם אז ער האט געטון א עוולה וואס וואלט געקענט אים מחייב זיין מלקות, ער האט עובר געווען אויף פן יוסיף, אבער מ'האט דאך אפגערעדט אז די תורה האט עקסטער מחדש געווען ביי חובל בחבירו אז ס'שטייט כן ינתן בו, מ'האט גע'דרש'נט פריער דבר הניתן מיד ליד, אז למעשה צאלט מען, איז ס'איז נישט קיין פרשה פון מלקות וואס האסט מיר געטראפן דא, האסט מיר געטראפן א פרשה וואס איז אויך עניינים פון ממונות, ווייל למעשה וואס טוט מען ביי חובל בחבירו, מען צאלט מען באקומט נישט קיין מלקות. זאגט די גמרא אם אינו ענין להכאה שיש בה שווה פרוטה, תנהו ענין להכאה שאין בה שווה פרוטה. ס'איז די גמרא זאגט אז אז א הכאה שיש בה שווה פרוטה איז שוין דא די אנהויב פון די פסוק, ס'איז דא א חלק פסוק וואס איז מיותר, וואס איז אויף איינער וואס האט געגעבן חובל וואס האט נישט קיין ווערט פון שווה פרוטה, וואס דעמאלטס איז טאקע נישט דא קיין תשלומין, אז ס'איז נישט דא קיין תשלומין איז איז דאך באקומט מען מלקות, די גמרא האט פריער געזאגט בפירוש אז ביי אין בו שווה פרוטה באקומט מען למעשה מלקות, איז די פסוק וואס מיר דרש'נען פון דעם איז דער חובל וואס באקומט טאקע יא מלקות. מיר גייען אריבער ל"ה עמוד ב', זאגט די גמרא, סוף סוף לאו בר תשלומין הוא, די גמרא פרעגט אז למעשה דו האסט טאקע געטראפן הכאה שאין בה שווה פרוטה, מען רעדט וועגן וועגן איינער וואס באקומט מלקות, אבער וואס א סארט מלקות רעדט מען דארטן? מען רעדט נישט וועגן קיין מלקות וואס די תורה זאגט עס אין א אופן וואס דער מלקות איז וואלט געדארפט זיין א בר תשלומין, און דער בר תשלומין איז פטור וויבאלד אז די די מלקות. מען רעדט נישט פון אזא סארט ציור דארטן, דארטן האט ער נישט געהאט וואס צו צאלן, עס קומט אויס אז ס'איז בכלל נישט משנה שוגג, מזיד, ס'פאסט נישט צו רעדן וועגן דעם נידון און זאגן אזוי, מאכט נישט קיין חילוק צווישן שוגג מיט מזיד, אלעמאל האט עס די זעלבע הלכה אז וואס? אז דער מלקות קען פטר'ן פון ממון. דארטן, דו ווילסט דאך דאס אויפטון, וויל דאך אויפטון אז מלקות בשוגג קען פטר'ן פון ממון. ווי קענסטו לערנען וואס א סארט מלקות זאל פטר'ן פון ממון פון א לימוד וואס ס'איז נישט דא וואס צו צאלן דא? ס'דארף דאך זיין א ציור וואס ס'איז דא וואס צו צאלן און די מלקות פטר'ט פון ממון, און נאכדעם וועט מען זאגן און ס'איז שוין נישט משנה, שוגג מזיד זונות רצון אלעמאל פטר'ט דאס. און דער ציור וואס פון דארטן ווילסטו בויען איז נישט נוגע די נידון, ס'איז דאך שוין אין בה שווה פרוטה זאגסטו דאך. זאגט די גמרא לא צריכא דבהדי דמחיא כרע שיראין דיליה, די גמרא זאגט א היכי תמצא, דאס די תורה זאגט אז ביי הכאה שאין בה שווה פרוטה ביסטו מחויב מלקות, יעצט די הלכה איז דאך אז אפילו אויב בשעת מעשה וועט ער אויך ווערן מחויב ממון, מחמת דבר אחר, ער האט אויך צוריסן יענעמ'ס שיריים בשעת מעשה, וועט ער אויך זיין פטור פון צו צאלן די ממון, ווייל מיר ווייסן דאך פון א אנדערע לימוד כדי רשעתו אז מלקות פטר'ט פון ממון. איז נאכדעם וואס מיר ווייסן כדי רשעתו אז מלקות פטר'ט פון ממון, און די תורה זאגט מיר אז חובל בחבירו בהכאה שאין בה שווה פרוטה, דארטן איז דאך דאך אוודאי דארטן איז אויך דא די כללים, איז וואס וועט זיין אז איינער וועט צורייסן שיריים בשעת מעשה, וועט אויך ווערן פטור פון די ממון, דאס איז פשוט, און מ'איז דאס מקיש דער מלקות איז מען מקיש צו די אנדערע מכה, וואס אין די אנדערע מכה שטייט אז ס'איז נישטא קיין חילוק שוגג מזיד אונס רצון, קומט אויס אז דער פסוק בעצם רעדט אפילו באופן וואס ער איז מחויב ממון באקומט ער די מלקות און ס'ווערט געפטר'ט די ממון, אפילו באופן וואס איז שייך. הגם אז די חבלה אליין איז נישט געווען א סיבה אויף תשלום ממון, אבער די פסוק איז מחייב מלקות אפילו באופן וואס ס'וואלט געווען שייך א תשלום ממון. און נאכדעם וואס מיר ווייסן אז די מלקות פטר'ט פון ממון במזיד, דרש'נט מען דורך די מכה מכה אז אפילו בשוגג אויך. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רב חייא לרבא, ולתנא דבי חזקיה, דאמר מכה אדם ומכה בהמה, וואס מען שטעלט צו מכה אדם צו מכה בהמה, אזוי ווי מכה בהמה איז נישט דא קיין חילוק און אלעמאל צאלט מען, שוגג מזיד אונס רצון, איז מכה אדם אויך, און פון דעם האט מען געבויט אז חייבי מיתות שוגגין פטר'ט. פרעגט די גמרא, ווער האט דיר בכלל געזאגט אז דו גייסט אויף א ריכטיגע כיוון? דו האסט אזוי ווי א משל מיט א נמשל, מכה בהמה איז זיכער אלעמאל, און מכה אדם לערנט פון דארטן. פרעגט די גמרא ממאי אז מכה בהמה איז איז שוגג מזיד אונס רצון, ממאי דבחול כתיב, וואס איינער וואס איז מזיק א בהמה בימות החול איז טאקע נישט משנה שוגג מזיד אונס רצון, ווער האט דיר געזאגט די פסוק רעדט וועגן דעם? דארטן איז טאקע וליכא לאפלוגיה דילמא בשבת. זאגט די ריטב"א מ'דארף טייטשן אפשר רעדט זיך די פסוק אויף אלע אופנים אפילו ווען ס'איז בשבת, און די תורה זאגט מכה בהמה ישלמנה, איז ווען ווען ס'איז בשבת, אויב ס'רעדט זיך די פסוק אויך בשבת כתיב, איז דבבהמה גופה איכא לאפלוגיה. ווען איינער איז מזיק בשבת וועט זיין משנה טאקע, אויב ס'וועט זיין במזיד וועט עס פטר'ן פון ממון, וועט ער נישט צאלן וועט נישט זיין ישלמנה, אויב ס'וועט זיין בשוגג איז אפשר וועט ער יא צאלן, אבער טאקע נישט אין אלעמאל איז ישלמנה. איז די גאנצע יסוד וואס עס דעמאלסט האט געבויט אז אדם לערנט פון בהמה, די תורה האט עפעס געזאגט אז ישלמנה איז אלעמאל? אויב ס'איז אינמיטן וואך איז טאקע נישט משנה שוגג מזיד אונס רצון, אבער בשבת אויב ס'איז במזיד וועט ער נישט צאלן די ממון דאס איז זיכער נישט, און ווייל ס'איז דא א דין פון קרבנו בידי רב מיניה איז די גאנצע יסוד איז אראפגעפאלן. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך, לכאורה די חשבון קומט אויס אז ס'קען נישט זיין אז דער פסוק רעדט וועגן שבת. פארוואס? דכתיב ומכה בהמה ישלמנה ומכה אדם יומת. די תורה רעדט וועגן אדם מיט בהמה אין די זעלבע פרשה מיט א ו' המקשר, מכה בהמה ישלמנה ומכה אדם יומת. דארף דאך לכאורה זיין אז די צוויי ציורים זאלן קענען זיין אין די זעלבע אופן. איז היכי דמי אז מ'וועט אוועקשטעלן דער ציור רעדט זיך הוא דלא אתרו ביה, א מענטש וואס האט געטון די עוולות אן מ'זאל אים מתרה זיין, עס קען דאך נישט זיין. מכה אדם וועט מען הרג'נען, מכה אדם אמאי יומת, מ'גיט דאך נישט קיין עונש הגוף אן התראה. אלא פשיטא דאתרו ביה. אוואדע, כלפי דעם צווייטע חלק פסוק ומכה אדם יומת, אוואדע מוז זיך רעדן במזיד ואתרו ביה, צוליב דעם איז יומת. איז דאס די ערשטע חלק פסוק וועסטו אויך מוזן אזוי זאגן, אז איינער וואס איז געווען בשבת, ער זאגן אז ס'איז געווען, לאז אפ שבת, ס'איז געווען ומכה בהמה, איינער וואס ער האט מיט אים מתרה געווען אז מ'טאר נישט, און ס'איז געווען במזיד, און ער האט און ער האט מכה געווען די בהמה. ווייל אזוי מוז זיין די צווייטע חלק פסוק, די צווייטע חלק פסוק איז בכלל נישט משנה שבת אינמיטן וואך, אלעמאל ומכה אדם יומת איז נאר מיט התראה במזיד. יעצט אז מ'וועט אריינזעצן ומכה בהמה ישלמנה בהתראה במזיד, וועט עס נישט קענען זיין בשבת, ווייל אויב בשבת מכה בהמה ישלמנה, וועט ער צאלן, ער איז דאך מחויב מיתה, מ'האט אים מתרה געווען, ער האט געמאכט א חבלה, ער האט עובר געווען אויף א מלאכת שבת. איז אויב די פסוק איז מוכרח צו רעדן וועגן התראה במזיד צוליב די צווייטע חלק פסוק, און ס'איז נישט משנה חול מיט שבת אבער ס'מוז זיין בהתראה, מוז זיין אז די ערשטע חלק איז אויך אויף אזא אופן, און אויב די ערשטע חלק רעדט זיך בהתראה קען עס נישט זיין בשבת, די פסוק רעדט בפירוש נישט וועגן שבת, ווייל דעמאלס איז נישט ישלמנה, ווייל ס'איז מ'איז פטור פון ממון אלס קרבנו בידי רבו מיניה, אלא לאו בחול, נו אז רעדסט בחול, בחול ביי מכה בהמה איז טאקע נישט דא קיין חילוק שוגג מזיד אונס רצון, איז יעצט קענסטו שוין בויען אויף מכה אדם אויך אז די דין פון קרבנו בידי רבו מיניה זאגט זיך אויך בשוגג. זאגט די גמרא ווייטער, מאכט די גמרא א חשבון כלפי אלע זאכן וואס איז דערמאנט געווארן אין די סוגיא, אין די גרויסע סוגיא פון די פאר בלאט, אמר ליה רב פפא לאביי, מיר האבן דאך געהאט אין תנא בשיעור, רבה זאגט אז אז חיוב מיתה פטר'ט נישט פון תשלומי קנס. מיר דארפן געדענקען אז רבה האט קיינמאל נישט מפרש געווען ווי מען גיבט זיך א עצה מיט די סתירת המשניות, אין מסכת כתובות שטייט אז מען צאלט חמישים כסף, מסכת מלקות שטייט אז מען באקומט קלעפ, מען קען דאך נישט זיין לוקה ומשלם, רבה האט קיינמאל נישט גערעדט וועגן דעם, רבה האט גערעדט בפירוש הברייתא של גנב וטבח בשבת, האט רבה געזאגט אז ס'איז דא א דין אז אז תשלומי אז מיתה פטר'ט נישט פון תשלומי קנס, איז יעצט נעמט זיך די גמרא צו שיטת רבה, אמר ליה רב פפא לאביי לרבה. דאמר וואס רבה האלט, מיר האבן געזען אנהויב שיעור אז ער אליין האלט אזוי, דאמר חידוש הוא שחידשה תורה בקנס, ואף על גב דמיקטל משלם, אז מיתה מיט חיובי קנס וועט די מיתה נישט פטר'ן חיובי קנס, איז ווי וועט ער מפרש זיין די סתירה, מתניתין כמאן מוקים לה, און ווי וועט ער מפרש זיין אונזער משנה מסכת כתובות, ווער איז דער וואס האלט אז מ'איז מחויב צו צאלן חמישים כסף? אי כר' מאיר. איז ווי ער דארף דאך האבן איין גאנג, מיר האבן געהאט דריי מהלכים, מיר האבן געהאט עולא, מיר האבן געהאט רבי יוחנן, ריש לקיש, ווי וועט רבה לערנען? אויב ער וועט וועלן איינזעצן אז ער וועט נעמען אזוי ווי די גאנג פון ריש לקיש וואס ער האט געלערנט אז די ביידע משניות גייען ווי שיטת ר' מאיר, און דא איז דא איז לוקה ומשלם, ביידע קען זיין, אפשר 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 נאך פארדעם א מינוט, די די וואס דארף ער טרעפן א תשובה? די גמרא צונעמט עס פון די גרינגסטע תשובה וואס ס'וואלט געקענט זיין פון די דריי תשובות וואס איז דערמאנט געווארן אין די גמרא, שיטת ר' מאיר, מ'קען דא לוקה און דא משלם, ס'איז נישט קיין סתירה בכלל, ווייל מ'קען זיין סיי לוקה סיי משלם. זאגט די גמרא, רבה קען נישט לערנען אזוי, רבה, נאר רבה, ער קען נישט לערנען אזוי, פארוואס? ווייל אי כר' מאיר קשיא בתו. וואס איז שווער בתו? מען האט דאך געלערנט, די ערשטע משנה ברענגט אז נאר עריות מסוימות, די עריות איז די הלכה זיי צאלן חמישים כסף קנס, וויבאלד אז ס'איז נאר כרת, איז כרת קען גיין צוזאמען מיט קנס, לאפוקי מדר' נחוניא, אזוי האט מען געלערנט, אבער די קומענדיגע משנה ל"ו עמוד ב' שטייט, בא על בתו, וואס דארטן איז דא א חיוב מיתת בית דין, חיוב מיתת בית דין איז ער פטור פון קנס, ווייל חיוב מיתה בפועל איז דעמאלטס דא קרבנו בידי רבו מיניה, איז רבה. ער קען נישט לערנען אז די משניות גייען ווי ר' מאיר, ווייל ער האט דאך איינגעזעצט בדעת ר' מאיר אז אפילו אפילו מיתה ממש בבית דין פטר'ט נישט פון קנס, פון ממון יא אבער פון קנס נישט, איז אויב ס'פטר'ט נישט פון קנס וואלט לויט רבה געדארפט אויסקומען אז די משניות זאלן האלטן אפילו בא על בתו צאלט, ווייל די חמישים כסף פון דא איז דאך קנס. מיט מיט גערעדט וועגן קנס מיט נאר בקשר צו ארבעה וחמישה ביז איצטער, אבער די חמישים קנס איז דאך קנס, איז אויב דו זאגסט אז די משנה האלט לוקה ומשלם, וואלט געדארפט אויסקומען אז אפילו בא על בתו איז משלם, ער קען האבן מיתה ומשלם, ווייל תשלומי קנס ווערט נישט פטור. רש"י זאגט, ריש לקיש אליין, ער האלט נישט אזוי. עס איז ריש לקיש האט קיינמאל נישט געזאגט אז ס'איז דא אזא דין אז מיתה פטר'ט נישט פון קנס, מיתה פטר'ט יא פון קנס. פארקערט ריש לקיש האט איינגעזעצט יענע ברייתא נישט ווי רבה טובח על ידי אחר. איז ריש לקיש וועט לערנען אז די אלע משניות גייען ווי ר' מאיר, און תשלומי קנס ווערט אויך געפטר'ט דורך מיתה, און ס'איז לוקה ומשלם און הכל יבוא על מקומו בשלום. רבה האט א פראבלעם, ער קען נישט לערנען שיטת ריש לקיש. לויט אים איז מיתה איז בא על בתו צאלט און די משנה ל"ו עמוד ב' שטייט בפירוש אז נישט. איז די תשובה קען נישט זיין. די גמרא איז ממשיך אפשר על דרך זו, איקרי ר' נחוניא בן הקנה. אפשר ער וועט איינזעצן ווייסט ווער לערנט די משניות ר' נחוניא בן הקנה. וואס עפעס ר' נחוניא בן הקנה? איז רש"י זאגט, רש"י מאכט א חשבון אז ר' נחוניא בעצם ער האלט אויך ווי ר' מאיר אז לוקה ומשלם. רש"י'ס ראיה איז, ווייל אויב ער אלעמאל זאגט אז כרת פטר'ט פון תשלומים, איז משמע אז ביי די כרת איז דאך אלעמאל דא א לאו, די לאו שבו פטר'ט נישט פון תשלומים, די כרת פטר'ט פון תשלומים, איז ר' נחוניא וועט האלטן לוקה ומשלם פונקט אזוי ווי ר' מאיר, ער האלט דאך בעצם אלעמאל אין ש"ס אזוי, און מען וועט זאגן מתה ומשלם האלט ער נישט, און ער וועט האלטן אפילו בקנס, ס'איז ער וועט נישט האלטן ווי ר' מאיר. מיט דעם נקודה, ער וועט זאגן אז מת פטר'ט נישט פון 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 מת וועט פטר'ן ביי קנס, מת וועט יא פטר'ן פון קנס, ער האט רבה האט נישט וועט נישט זאגן אז ר' נחוניא בן הקנה האלט דער חידוש אז מיתה פטר'ט נישט פון קנס, דער קטע וועט רבה נאר לערנען בדעת ר' מאיר נישט בדעת ר' נחוניא בן נחוניא בן הקנה, און אויב אזוי וועט זיין געוואלדיג. מ'וועט ווייטער לערנען לוקה ומשלם די תשובה וואס ריש לקיש האט געגעבן, נאר די פראבלעם פון בתו וועט מען מסדר זיין. מ'וועט עס מסדר זיין באופן וואס דארטן איז מען פטור פון ממון, ווייל ר' נחוניא, רבה וועט זאגן ר' נחוניא האלט אז מיתה פטר'ט אפילו מיט תשלומי קנס. אבער דאס איז נאר א קליינע שינוי וואס מיר האבן געמאכט, ער וועט אבער אננעמען ווי די גאנג פון ריש לקיש אז די סתירה ווערט פארענטפערט מיט לוקה ומשלם. זאגט די גמרא אבער ס'איז דא א פראבלעם, ר' נחוניא קענסטו נישט נוצן, ווייל קשיא אחותו. ביסט גערעכט, אלץ שטימט אבער אין די משנה אין די ערשטע משנה אין די מסכת אין די פרק שטייט אז כרת פטר'ט נישט פון תשלומין. שטייט ביי אחותו צאלט ער, די מלקות שבו וועט אלץ שטימען אבער די כרת שבו דארף לויט ר' נחוניא פטר'ן פון תשלומים, איז דארף דער מענטש וואס איז בא על אחותו זיין פטור פון קנס מצד דעם כרת, און דאס איז דאך טאקע געווען די סיבה וואס אין דף ל' האט מען געזאגט אז די משנה איז לאפוקי מיט ר' נחוניא, קען עס נישט גיין ווי ר' נחוניא. זאגט די גמרא אפשר נאך א גאנג, אפשר איכא רבי יצחק. וועלכע רבי יצחק? ער איז איינער וואס א שיטה וואס דינגט זיך אויף די משנה אין מכות, ער לערנט אז חייבי כריתות באקומען נישט קיין מלקות, איז לויט אים איז געוואלדיג, ס'הייבט זיך נישט אן קיין סתירה. שטייט אין די משנה אלו הן הלוקין הבא על אחותו, לויט רבי יצחק איז נישט דא קיין מלקות, איז אונזער משנה גייט ווי רבי יצחק, פארוואס פארוואס מען צאלט, ווייל ס'איז נישט דא קיין מלקות. ווייל ביי כריתות באקומט מען בכלל נישט קיין מלקות. זאגט די גמרא ס'וועט פארענטפערן טאקע כריתות, אבער קשיא ממזרת, אנהויב אונזער משנה אין אלו נערות שטייט אז סתם חייבי מלקות איז אויך די הלכה אז זיי צאלן קנס, ממזרת מיט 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 נתינה דארט מיט כותית, נו, דאס איז דאך זיכער דא מלקות, נישטא קיין רבי יצחק כלפי סתם חייבי לאוין, ס'איז א חייבי לאוין, פארוואס צאלט מען, איז דאך וואס די לוקה ומשלם, ס'קען דאך נישט זיין סיי לוקה סיי משלם, רבי יצחק'ס תשובה, רבי יצחק'ס אוקימתא דאס איז נאר גוט אויב מ'רעדט וועגן די ווארט פון צו כריתות באקומען לאוין אדער נישט. יא. איז זאגט די גמרא, איז הניחא אויב רבה אי סבר לה כרבי יוחנן, אויב האלט אזוי ווי רבי יוחנן אז חייבי מלקות שוגגין איז די זיי ווערן נישט פטור, וועט מען קענען זאגן ווי רבי יוחנן. הא נמי מתרץ לה כרבי יוחנן, דא רעדט זיך מיט התראה דאס רעדט זיך אן התראה, אלא אי סבר לה כריש לקיש, היכי מתרץ לה קען ער עס נישט מתרץ זיין. און אזוי פירט אויס די גמרא, און די גמרא זאגט על כרחך כרבי יוחנן סבירא ליה. ס'איז בעצם וואס האט די גמרא געטון דא? די ריש לקיש'ס תשובה האט די גמרא צוריבן פון אלע זייטן, רבה קען נישט גיין מיט דעם. איינזעצן לוקה ומשלם שטימט נישט לויט רבה, צוליב וואס רבה האלט אז שיטת ר' מאיר איז אז אז מיתה פטר'ט נישט פון קנס. איז קשיא בתו, מיט דעם בלייבט עס, ער קען נישט לערנען די תשובה, מוז ער לערנען רבי יוחנן'ס תשובה, וואס איז דען מיט עולא'ס תשובה למשל, ער האט דאך געלערנט אנהייב אז בעצם אלעמאל איז ממונו משלם, דאס איז פשט אין מסכת כתובות, מסכת מלקות רעדט זיך בבוגרת, ביתומים, במפותה, וואס איז נישט דא קיין חיובי ממון בכלל, וואס וואס קען מען נישט לערנען יענע גאנג, שטייט נישט אין די גמרא, רש"י זאגט עס בקצרה, על כל פנים רש"י האלט אז די תשובה אויף דעם איז פשוט, ווייל אויב ער האלט מיר ווייסן דאך אויב ער וועט נישט גיין ווי רבי יוחנן, דו ווילסט דאך סיי ווי סיי זאגן אז ער גייט ווי רבי יוחנן. וואס וועסטו וועלן זאגן אז ער גייט ווי עולא און נישט ווי רבי יוחנן? די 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 אויב ער קען נישט האלטן אזוי, ווייל אויב מען לערנט אז חייבי מיתות שוגגין פטר'ט פון ממון, חייבי מלקות שוגגין וועט וועט פטר'ן פון ממון, דאס הייסט אויב ער וועט לערנען אזוי ווי ריש לקיש אין דעם נקודה, מיר ווילן דאך אויפטון אפשר לערנט ער נישט ווי רבי יוחנן, און בעצם חייבי מלקות שוגגין פטר'ט אויך פון ממון. און ער האט ענטפערט דא ווי עולא. דאס וועט נישט שטימען, ריש לקיש מיט דאס וועט נישט שטימען, ווייל עולא לערנט אז ביי יעדע מאל ס'קומט צוזאמען איז די ממון פטר'ט פון די מלקות, ריש לקיש לערנט בדיוק פארקערט, ער לערנט אז מלקות פטר'ט אזוי שטארק פון ממון, אז גאר אפילו שוגג שבמלקות פטר'ט ממון. איז צו וועלן לערנען נישט ווי ר' יוחנן קענסטו דאך נאר גיין צו ריש לקיש, כלפי די מחלוקת צו א שוגג פון מלקות פטר'ט ממון אדער נישט, אז וועסט גיין צו ריש לקיש קענסטו נישט לערנען עולא, שוין דו ביסט ווייטער מוכרח צו לערנען אזוי ווי די שיטה פון ר' יוחנן, אתרו מיט לא אתרו ביה, דאס וועט זיין רבה'ס תשובה. די גמרא זאגט ווייטער, נאך א שטיקל די גמרא, אמר ליה רב מתנא לאביי לריש לקיש דאמר, בפירוש ריבתה תורה חייבי מלקות חייבי מיתות, אויב מען לערנט אז יעדער חייבי מלקות, ס'איז מען וועט אננעמען נארמאל אז כריתות האבן דאך אלעמאל מלקות, נארמאל, כריתות האבן מלקות, איז דא דא א קשיא, ר' נחוניא בן הקנה זאגט אלעמאל אז כרת פטר'ט פון תשלומין. איז לכאורה דא א קשיא. ווער דינגט זיך מיט ר' נחוניא בן הקנה? איז דא א שיטה וואס האלט ניין, איינער וואס האט געטון ביום כיפור, ער דארף צאלן, כרת פטר'ט נישט פון תשלומין. איז דא א קשיא וואס מ'דארף אלעמאל פרעגן, נניח אז די כרת פטר'ט נישט פון תשלומין, אבער די מלקות שבכרת, יעדע כרת איז דאך דא מלקות, די מלקות זאל פטר'ן פון תשלומין, פארוואס צאלט מען? פארוואס, אין הכי נמי נישט מצד די כרת וואלט מען געדארפט, מצד די כרת וואלט מען ווייטער געדארפט צאלן, אבער די מלקות שבו זאל פטר'ן די ממון. איז פארוואס איז דא איינער וואס דינגט זיך ר' נחוניא? פארוואס קען זיין איינער וואס איז מקדיש קדשים ביום כיפור זאל דארפן צאלן? ער איז דאך ממילא פטור, ממה נפשך אדער אלץ די כרת אדער אלץ די מלקות. איז זאגט די גמרא, אויב מען וואלט געלערנט אז חייבים אז מלקות ווערט מען נאר, מלקות פטר'ט נאר פון ממון ווען ס'איז דא מלקות בפועל, וואלט מען געקענט זאגן אז ס'רעדט זיך באופן וואס ס'איז נישט דא קיין מלקות בפועל, ס'איז נישט געווען קיין התראה. אבער אויב דו וועסט זאגן אז א פעולה וואס אין די שורש שבו איז ער מחייב מלקות פטר'ט פון ממון, איז דעמאלטס האסטו נישט די עצה, איז יעדע מאל איינער איז עובר חייבי כריתות איז ער זיכער פטור פון די ממון מצד די מלקות שבו, יא התראה נישט התראה, איז וואס איז דא א סברא מען זאל האלטן אז מען צאלט ממון, און ווער קען האלטן מדליק קדשים ביום הכיפורים צאלט, זאגט די גמרא איינער פון צוויי, אי ר' מאיר. אויב מען האלט לוקה ומשלם, דארף מען צאלן ווייל די מלקות איז בכלל נישט קיין סתירה מיט דעם, אדער ר' יצחק, אי ר' יצחק וואס ר' יצחק איז דער וואס האלט. אז חייבי מלקות וואס וואס אז חייבי כריתות באקומען נישט קיין מלקות, איז הייבט זיך שוין די קשיא, ווייל כריתות איז נישטא קיין מלקות וואס זאל פטר'ן פון די ממון, איז רש"י פירט אויס מיט א סיכום, קומט אויס דער וואס דינגט זיך ר' נחוניא בן הקנה לויט שיטת ריש לקיש קען זיין אדער ר' מאיר אדער ר' יצחק, אבער לשיטת ריש לקיש אז מ'וועט וועלן דן זיין אונזער משנה. אונזער משנה לויט ריש לקיש קען נישט גיין ווי רבי יצחק, ווייל מ'האט דאך אפגערעדט אז ס'איז קשיא אחותו, ס'איז מיט קשיא ממזרת, מ'האט דאך פריער געוויזן אז חייבי לאווין איז אויך דא, איז ריש לקיש ער איז געווען מוכרח צו זאגן אז די איינציגסטע אפשרות פון אונזער משנה איז שיטת ר' מאיר, ווייל שיטת רבי יצחק האט מען שוין פריער אפגעפרעגט אז ביי פשוט'ע חייבי לאווין שטייט אויך אז מ'צאלט, פארדעם האט טאקע ריש לקיש געזאגט אז די איינציגסטע וועג פון מפרש זיין די סתירה איז כשיטת ר' מאיר. שוין, דא ענדיגט זיך די דריי בלאטיגע סוגיא, און די קומענדיגע סוגיא איז שוין א נייע. שוין אפשטעלן דא.